Дахиханан эрдэхтэр. Күндүк арашлар бит, иштин эрэгэстэчлер бит үтү хасырда. Яха эгарда болохтун бүгүн оттан сэрэдэ күн эрдэхтэрден бириге үрэлик элле бит Айына Татаринова. Онна амур күндүстэчлер бит, көрэчлер бит, сарсырдаңы эгарда битин иштин Истинг ира хагарда битин яха итер бутун көнгүлөн онна сетте жастан тоос жаска жери бүгүн эгини кытта бирге теңге болуп бутун теңге бүгүн эгини кытта режиссёрдор бут Юрий Чукуров, Мария Новгородова. Итин шеф-редактор Любина Тарабукина онна азалайчу Николай Бестина бүгүнгү эфирге мие бааллар. Күндү истечилер бит көрөчүлөр бит бүгүн ыгымын сүрбө сеттис күнө жөкөдүктан ыгымын бут түмүктүнөрө бет агаяк конуккалды ди. Аннук. Онуттан сарсырда атан кайдык көрсөгөт күмүтүн аннук атарага төлөгөн. Үчүген стренияны йөрүнү кетүүнү биги күндүз тәчилер битигер көрөчүлөр битигер багарабыт. Аннук. Бүгүн билен турар биги эхеханан программабыт эме бүтте. Кен куң. Онан ага бүгүн биге тен эме олохпут арас кайыскатын Сыты вопростарын темаларын ме хаятар даны тарих бұд, оның хаятар даны раппа кәдай бәкке, бұға сырданы бігеге кампания бұдың күтті бірге тәңге көрсін дені әгіне үңірдақ бұп олықтын. Сырсырдаттың үшігей сонуну, оннам әлбәқ әйтінлеріне, берілері, рубрикалары бігеге долғын бұдығар істіңден барғытын үңір абыд. Білден тұрар бігеге кылғас сонуннарттан салғы беребітін сағылы бұд. Бәғәһе ғымын сүрбі алтыс күнігер Владимир Путин дойду оборонаға министерін Сергей Шойгуны күтті видеоконференция тын кәмегер бұйылғы өргөйдөх ұлу күйі әттуын 5 ылақ күйі парада 5 ыйын сүрбі түйет күнігер үйтілдіға ден әтті. Оны тәңе балығыне тәңе болағына өлбет үйелек полк маршын бұс ыл от ыйын сүрбі алтыс күнігер үйтілдарын әтті. Бұ манаттан үгіз беге ағам астақ дағаны көрәшілер бет, стәшілер бет үйері соғыя. Истеу полықтақы салғы бұ туғынан беге Россия сүрбі түйет ханалтан сюжет қылғасты көрер бетін көңгілен. С учетом того, что ситуация и в целом в стране, и в большинстве регионов, в самих вооруженных силах остается стабильной, а во многих местах стабилизируется после прохождения пика инфекционных заболеваний. Считаю возможным принять следующее решение. Приказываю начать подготовку к военному параду в честь 75-летия победы в Великой Отечественной войне. В столице России, Москве и других городах. Мы сделаем это 24 июня, в день, когда в 1945 году состоялся легендарный исторический парад победителей. Когда по Красной площади прошли бойцы, сражавшиеся под Москвой и защищавшие Ленинград, дравшиеся под Сталинградом, освобождавшие Европу, бравшие штурмом Берлин. Приказываю вам обеспечить самые строгие требования безопасности при подготовке и проведении парада. Риски для всех его участников должны быть сведены к минимуму, а лучше исключены. К сожалению, такие строгие режимы безопасности мы по объективным причинам не можем обеспечить при проведении марша бессмертного полка, который объединяет в одном строю миллионы наших граждан. Когда по улицам наших городов идет нескончаемый людской поток, здесь уже, конечно, никакой дистанции соблюсти невозможно по определению. Поэтому предлагаю, тем не менее, провести марш бессмертного полка тоже после парада, но после другого. На месяц позже, а именно 26 июля, а это еще один день нашей ратной славы, в день военно-морского флота России. В этот же день приказываю вам провести традиционный военно-морской парад на главных базах военно-морского флота страны. Хочу сразу сказать, будем самым внимательным образом смотреть на развитие ситуации, оценивать возможные риски в предстоящий месяц. И, конечно, если, по мнению специалистов, нельзя будет обеспечить безопасность в полной мере, то примем решение
о возможном переносе марша бессмертного полка на другие, более поздние сроки. Но будем надеяться, что все задуманное нам удастся сделать в те сроки, о которых я сказал сейчас. При этом, конечно, будем руководствоваться только ответственным подходом. Повторю, жизнь, здоровье, безопасность людей для нас главная, безусловная ценность. Приступайте к исполнению. Гамын сюрбалтыс күнігер дойдубыт президент Владимир Путин бұйыл көрігейді құлу күйі сәттон 5 лақ күйі парад 5 сайын сүрбет үрдіс күнігер үтілігі әденетті. Ну тәңе балығыне тәңе болағаны өлбіт үйелақ полк маршын бұсыл отайын сюрбалтыс күнігер үтілігі әденетті. Салғы жүкускай. Жүкускай корот байынны хамғарын күттар Кади Филиппович Савиновтың беге телефоннан бұға қолбана бұд. Аркадий Филиппович, Итюхасырда? Итюхасырданан. Итюхасырданан. Ага. Джабу беге сюжет көрін асты бұд ете бәе. Сонун кәлі күйі парада бұ бәсі егер болу ден дойду аға бағалығы әтті бұттон парад болыр дейді. Бұ парад беге хер бетегер. Сақа хергер болу да оны ұттон чөмчулары оны ән ханағын істері бұ хасырды беге рейді бейді. Бұттон беге дегелі нилақ үстір бұд үлдікі хавалтата. Президент Метерсия, президент Владимир Владимирович Путин сорозақтата байынны парадтары оңырын ген. Онны ұттын бұл бейі республикзен тарияры бі поллыққа бейі қаманны байынна частар бұт суық болан қомалды қомайығы ген бол бәтті бәлтті өскәті. Оларын ұттын әрелбіттен еті от өйін хүйір балты күнігер байынны мұрыской флот күнігер анаммыт. Өлбәт үйелі полкаға күттіғы бұттемміт бігәрелі әқпіт. Оңты бұттағыныттан болу, хебіліңгі балғаниеттен тұтылықта құлағы бары бүлләді күрдік. Оңнық. Оғын үттін чөпчі білдіғет болғағы де балғаниеттен қайдақ? Үйінді терияр комиссия бәріттінен үттін Оны хебілеген әте оллағаны осыйынан бұл беге центральна кейін байыннай оқырықтар кейінлергер сорудақтан мұт сорудақ болар. Тоғыз еді қытына әтінді күттар, коробкалар, әтінді күттар, сүхуяқтар, подразделенен частар бары бейхи қалар олар. Ендігінен екенілерге әте бола тұрар түвәлтті пандемия оқсуыта соқ. Олеген ете байынны параттыры етінген. Оның әккес бірешені политиз кулақан солталақ дейханы үйін. Тоғады дәққатына әбіліңі ете Америка қолбұғыштағы статтыра да болды. Онатында де дұлар хақа боз дойдуыт ағылойды әр етін кетті таты үркәмінілігер үйтің парады үйтағын ете улақан политиз кі қолталақ. Сөп, Аркадий Филиппович, айыға бейім ақтана бұд бұғасырдатын тұта бәйен әриен бейінгі тұқыл бұныңғын бұғырдық бұғар бұққар, айыға бейім ақтана бұд сетігілі әуіліне. Жүкускай көрат байынны қымғарын күттар Кади Филиппович Савиновтың бұғас бәске қолбана сұрытты бұд. Күнді өттін күрәшілер біліс тәштер бет өсі бейді чөп чулу өте бет, еті парад тұғынан бұғаққа бұ байынны қымғар әтті, бұ байынны частақ сірдерге парад болуға ден Владимир Путин әппет. Оның өттін сақығыргер байынны час білден тұрар соғы, олығын сақығыргер бұ парад бәсен сүрбеті өткенігер болу соғы. Олығын өттін балығыне қайдағаттан бұ? Өлбет үйелі ақ болып маршы балығыне қайдағаттан көрілден өттін болуға. Отын сүрбалтыс күнігер. Сонынары салғы бұд, бұ күндерге Санкт-Петербург орыққа Балтийске соботығыр 200 сүрбекке сүрбен өмірді ақбырығы 100 сериялақ универсалны атамына ледокол бастығы сексетін өрілі ақ түйірділер. Саңы ледокол күні доғытыр 2-2 ден атылды, 10 бұрығы 400 атама қода болды. Тұту сақашыта атам флот, Рос атам госкорпорация терілтеті. Якутияден саңа ледоколы аттан тұтатшылар Хотугу Мора Солын географической объекттарын берепегінен талылан өскәбет үгестерін салғатылар. Сақа республикетін Илдархан Айсен Сергеевич Николаев әғарды тылын бұ бәле тәрәйін күтілақтар ғырытты. Якутия ледокол онына Сақа республикетін Мора Солын сайынларығы жоғын оролы ұлықтарыден әрінәрін білдірді.
Айсен Николаев өсі сыл саңатығар Россия президент Владимир Путин артикаға 2005 сылға дере дойды государственной политикатын сүрін төріте төріте бергергерлебетін бәлетәті Российский Федерация артикаға сүрін национальной интерестерін ортулырғар Россия национальной транспарын коммуникациятын рыныгар конкуренныгар кықтақ болан хотгу морасолын сайыннары аттамыта. Салғы жа бұ? Бұтығынан Якутия-24 ханал бәлімнәбет сюжетін көрек қайын. Дәрім. Название новому ледоколу выбирали согласно традиции Росатомфлота, когда морские суда именуют в честь регионов, примыкающих к Северному морскому пути. Заказчиком строительства выступает Атомфлот, предприятие госкорпорации Росатом. Спуск запланирован на ноябрь 2022 года. Физпуск реакторной установки в июле 2024 года. Передача заказчика декабря 2024 года. Годовые испытания ледокола Якутия будет проходить на Балтийском море, а ледовые испытания будут проходить в морях Арктики. Уникальность ледоколов серии 22-220 в эффективности. Они могут работать как в устьях сибирских рек, так и на трассах Северного морского пути. Льды Якутии не помеха. Скорость хода составит 22 узла. Длина 173 метра, ширина 34. Это будущее ледокольного флота. И это будущее сейчас строят на Балтийском заводе. Бу Балтийская вока, но мной твердюсь, бу атомной ледоколу оңырор булақтарына, бу бунинәңе ледоколлар аттыр холовары, бу Арктика, Сибирь, Урал дене боллағана, твердюсь боллағана беге дойдуыт атын. Атын сүкті. Онан бу юрилях сонуннан беге сақабы сирлықта отыргар еха эғарды болуқтын. Сонуннар бүтін түміктей бүт. Түміктей бүтініне әйеқі күндіс дәшілер бітгер бұғастырда. Өссі бір сонуну терді еті бүт. Сарсын ғымын сүрбі ағас күнігер Әсен Николаев Әрсулюке бағылығын солотығыр кейдбіті 2 сыла. Бастан ұта бәйінеет олрочынан үлелән 2-ші онағы сыл балған ең сүрбі әтес күнігер бүгбарғы кейін Әрсулюке официальны бағылығынан талалды бұта. Аспыт 2-ші 19 сылға үгіз үле ұйтылында олаққа кейді. Бүкіні көрсі бүгін күні доғыттыр күніс үс жастан Айсен Сергеевич Николаев дағылатын әйге сақан асыналы көрдірі рейтінірі кампания Якутия сүрбөт үйет онына бігігі ражабытығар көрін істің үс жаскеден үңірабыт. Саға серігер қаллан тұруға. Саха Сиринага гидрометеорологический кинсайт этинерернен бүгін ыымын сүрбе әттіс күнігер. Алтышас тұргынан кин ұстарға бірджігесті аққа 12, намыңа 19, Покровскайға 16 градус сылас. Елінің ұл ұстарға аммаға 11, бұрғауңы маяға 19, чүрапчыға 14, кирес қалджайыға ұс маяға 12, үтік көлге 17 градус сылас. Соғыр ұл ұстарға алданы 16-тан ерінгіріге 11 градус. Бүлі сүнінен бүліге 15, үйе бүліге нүрба 12, сунтарға 11 градус. Өлен алынтардыдынан әжігенге сәтті сангарға 14 градус. Арға ұлыстар бұтығар мирнеге сәтті ленскейге 10, өліғымаға 11 градус. Қалыман дегер ұлыстарғар зірянкаға 11, орты қалымаға 13, черскейге 12, ұснераға ағыз, қонуға белайгараға 13, чүкірдаққа ағыз градус сылас. Жаң ұлыстарғар батағайға 15, батағайлытығар 12, депутатскейге 7 градус сылас. Қотығыларға Алустарга өлеңі 0 градус, сасқылаққа 2 градус тымны, тексеге 1 градус тымны. Джокускай коракка 6-6 тұрғынан 17 градус сылас, соғырулу арғаттан 1 метрі түргеннәк тыллақ, салғын баттағаны 735 мм кетіңдер. Бүгін күніс Джокускай коракка бұстақтық ардын сөп, қотығылу арғаттан 5-10 метрі түргеннәк тыллақ болуға, сүрбі әтті сүрбі 9 градус кәдері мұңтан сылыйыға. Эти курдук күмбет жылбыт тұрғын білдебет, салғым. Күнде доғыттырытын күмбет қайдақтағына сағыланын, бағар тұйылла, қарда, қардақтақ болын, санарға аман, барда үшігей болуға, үшігей әрханнан анты бүгін сердетін ғырттақы қайатырдағын ондық болуға. Бұл бейе қабат сапытыр номнан жіпіға кәлбет, әге ұйтағыт, маны оттың бейге бәді тұрғынан ағықпыт. Олар істергер кедді қаманына қолыбыра бұл мұра ең еқай түй хастырдынан дейлер, онына Амур хасыр далгыз тылгынан агалатчыгын тоға бүгін туғы деп бәтінден лёг бүттер. Хам үчәне бүттер, да? Амара халекай бәғатын ақтылған үйір сына күспатын алғачығас әхе жиғатын бүгін әме аламай маған күн сырдаттын доғыттыр. Бүгін ғымын сүрбе әттес күнеден әтел ұрабыт, оның өттің бұл күн бүті сторияты қайдағай. Салғы білсе қайың сторияты бір күнеден рубрикаттан.
Виктория бир күне. Мы сюрбе хеттис күнігер бүгін Россияға библиотека күне. Итенне бүгін Санкт-Петербург тарабит күне. Тый. Тыгынча хетті хүс үс ұлақ Питер Павловской кереппес тутуғда сағламыта Санкт-Петербург тарыттен мит күне. Тыгынча сәтті хүс 95 ұлақа Россияға бастық сударыстыбынны библиотека ағылыбыда Императорская публичная библиотека ден білеген Россиядағы национальная библиотека болын тұрар. Тыгынча ғасыз ағуғыны сұллақы Москваға күхіл болосы кестерісіскей түмейл ағалдыбыта. Тыгынча 900 сүрбе ғылаққа Татарскай автономной республике төріттемді. Тыгынча 900 сүрбе 1 сұллаққа Афганистан тұтулыға суық сударыстыба болбыта. Тыгынча 933 сұллаққа Уолт Дисней 3 поросенка мультиген премьерада болбыта. Тыгынча 934 сұллаққа Себеске Союзка спорт үтеулеқ мастеры ден аты келдер биттірі. Тыгынча 905 сыллаққа Фрэнк Синатра NBC каналға дебюта болбыда. Тыгынча 911 сыллаққа сүз үз тыгынча көрөтчү иннегер Лев Яшин спорттан барар бидейк матча болбыда. Бу матчка Динамо спортивный обществова сборной андойду сулустарын сборной кыттанёбута 12-2 ақсанынан түміктен биде. Тыгынча 917 сыллаққа СССРС сударыстыбыннай өрігей үрета бігерген міте, бұры тыгынча 911 сылға Себеский Союз ұғылыр дере ұлланарам. Тыгынча 994 сыллаққа Александр Солженицын дойду тас өттігір үрілі кәнне сүрбе сыл болан баран Россияға төнне біде. Кімнақ күн сирин көрбіттер әбдей бүкін тыгынча 934 сыллаққа артыс Вячеслав Шалевич. Тыгынча 904 сыллаққа космонавт Алексей Волков. Тыгынча 917 сыллаққа Россия үтөлі ғартыға телеведушей Мария Шукшина. Саха Хергер тыгынча 907 сыллаққа Саха АССР үтөлі ғартыға Олонқұхут Устин Гаврилевич Ноқсауырып түрәбіт күне. Этені бүгін күн сирин көрбіт оғылырғы Чемелине онына аял денаты бері қатын сөп. Чемелине ұрас, чеген ден, онтан аял аятчы, үшігей оңыратчы ден. Онтан бүгін әге аймаққа күн сирин көрбіт оға бар болдағына, маны әтәрін бағар туғаны ықтара, бағар оғылырын бұқырдық аттықтары Чемелине онына аял денаттар. Күні доғыттыр, әйті құрдық бігігі стори бір күнін тарай дебіт онына бұ күн тұхыншы 907 ғылаққа амма абағатығыр кәлін дұрғанлық тойықсуд қомуғынна қолон қоғыт атын сүкпіт ұстуынлық сорып күн сүрін көрбетекені олығын ұстата үгіз ғырақаттары көрсібіті олыр әрі тойықтыр жоғырын ұйықтабатаға бүгін кені атын аттан тұран ұстуынлық сорып олығыр болбыт бір ұмнолуа түгенін Альбина Тарабукина материалығар салғы істек қай. Күнеден тойығын нұрот тапталлағы рығыда ұран тылмастыра, үстін нұқсарып, күйі бір сылы болбұтын ұруйдур, өрілі әкенсерге Москваға, тыңчы 904-6 ғылаққа, ғымайын 900 күнігер. Чайковскай атынан кенсердер ұлған салыға ан бастан толыр бұды. Кенеға бұңыры анан менен тұттырылды бұды. Отчатағы Себеске Союз Братты Республикалерін бастың рығыттырын кітті Саха Аптономны Республикатын атыттан үстін нұқсарып кәрі итіннік жоннақ чез сүктірілді бұды. Бұд ойғынан кене Саха Нұрота Чағылқай таланнағын, ұрата елгілағын, онына мұндыр толқойдағын Чағылқайдық тоғылабыды. Ан бастан дойды ұлақан салатығыр, Саха Нұротын тойуға дұрай бұды, өйгі сүраққа қалар ұраты түген тосқой бұды. Де итігенеттен нұрот тапталлағы рығыта, ұлуқанна ғылым қоғыта, тұруылақ тойықсута, үстін Гаврилевич нұқсарып, өрөбі туғын өлен, құмбы туғын қоңынырын, икі санның әкденгінеті дайбан, чеп-чек-чеп-чек етіксегел дженылын, сота көбіген сіз тұттан тұран. Онтан күрағыстық қантас кынат, айығын атығы әрекерек, иңнебеккетер келіғайдәбекке кепсер, бұқуайы суық күтар семер босқы тыллақ кейіп олан керер. Сүртүргеннік көй салғыны ғарен тыынан ылат, салғы үрі түртігер түйерен, ситерен, құторон, әт тылынан күтан семен әтін тыынан баратын күтті. Иен олар бұт салы ұтыс тыынан бірді барчаланы түйер. Yeah.
Ити сынатах сыгынына тутайылыбыт тойугун үстүн ноксорып, уран тыл сүмәтенин эрине хеджерүрү ягыттен мындыр сымса толкуюттан тойдыгы. Кенен нагыр бир гүрелебет саха театрын артистарын кытта, бир мүнүт остата ким уус уран тылынан элбэх тылы тергер күрестегеге, мүнүтага 305 тылга жери кутан симен этен тыынан кулхатан кебегерігі. Аттанатыттар 300 чекаға тердібәт дәтелерден, отчыларға сақы театрға рөлелебет, амман нөйттен түріттәғ Татьяна Кентевна Филиппова ақтыдығар ақпытта-ақпын. Жә бұқұрдық ұлы көйі күнеден сақы кейтін бұ тойыр тойығын, іс қоғанын тылыттан тылығарды болбатар, кене толырар матыбыттан, кейбіттен, тойықсыт бүз бүтінні құмыннақ тойыр тойығын тылығар кейрен, ейер көйер сатабылын бәркебі херен, тойық іс бараның бүтейді сәрейін, ұлықаннақ салағы мұстыбы жан соқпеттерін білдерін, біз өе түхелдер. Салы ғе бір кем ұтыстығынан қабылды түхер. Түмік кенсерге дойду отчатағы генеральный секретарі Сталин бейлеғ бәйтінен келен сақы тойық сұтын үстін ноқсары бұқытта илі тұтуған әғірділі әбіті. Оның сақы нұруата аптономный сақы республикаты бір кемге дұрған ноқтық аттаны түспіті. Комуна колон кохот үстүн ноксарап тухунан биеги бир деле акпитал бина тарабу кине белемнебит бир материалын хеттибит салгым. Салгы аттан күнде доктор биеги аманыгы рубрика бутияка ыры история тединаттан биеги көрөчлер бир истечлер бит билеллер бүгүн ханык ыры истияк бити онна ханык автор кытта колбонок бути салгы болгоюк кайын. Ханнада, ханнада, ханнада болар гын. Афанашы татарина фолгутыгар ырыны истебит. Сүйінен сұллар ұңғарда, Сүйінен соларға сірдетен, Сахарға болам мұн сандарым, Сүрәққәр ұмайым құтанам. Қаннада, қаннада қанда, Боларғын қаянда, Қаян дейгін бұлығын қаллантан, Қаллантан сұлысту сүндістан қар болам, Бұтыскар түйіғым. Қаннада, қаннада қанда, Боларғын қаянда, Қаян дейгін бұлығым қаллантан, Қаллантан сұлысту сүндістан қар болам, Бұтыскар түйіғым. Саха республикадын культуратын тойгуна ырыгыт мелодист тамада биеха билигин салгы холбонар Афанасий Татаринов. Иде хасырданан. Иде хасырданан. Афанасий дурабо, же бүгін оттон бу эн коронны ырыган дедак панасы испатын болу. Бу хасырдистен асты бут, оттон бу рейсториетін егеттен билияппет бағары бут. Бахалысты оттон биеге көрәшілі біз дәрсір бит. Дәңін ден көйтелдер ол бахалысты. Жай бастан тұрын, Иосиданна болуқтын, бар жомбыт сақан сүйін жона әркеті. Оны жоған, айына, амор. Бұл историята жетаққа аттын, үрі мұсынан екі тәйінші ұлларда қайылды ұта. Конкрет үйінші ұллаққа. Әді интересіне, тұғайды кетіне ұру қатырық қоларын, бейтін ұрыққы сақа жомын сүйерінен این سیولی است آدیت نام کاترگر نام کاترگر ختم بود بالای در آت او جیبیت تا ختم نداد لایل دو بتری که نبود این استوری تو نه در کردی جه این تا واسه ویدی استوری تو میلند در این نیک اتاق کنده تیچو جمود نشی وای باتی که باید تو ختم بود چورگا منو سیوی کردنی نه کردنی هن این نیک ماتی کیرن айылдан кәрбіте. Уже жебе кәрәмен онлар жай гитара алам, мұны чол гитарын шүді ойын. Ота мотивын таран. Аны тұлған тұлға емәлтек боламын
Кахан кардя бидим. Ол хэптэ кахан не кирт надах гаштвер болар бид. Нигнан тэхулчан яхду. Кандар туура кахэте булан бутым. Атта кана кабу кахэте бид ол кирэм халдаран кашп деп деду. Анна кэ кахан жарда. Ол олка янсын жана аттар дивин. Просто оровно он был на этом, на селе, на биле, на бартухане, на этом. То тава каран камера мати. Это был локтан, на бой джейп, батаген. Да. А что на кухан? Кухан, как это было на бартухане? Как это было? И кита инчала, о, сюрбел был бы тебе, бурил нам да. Вот на те. Авторы, как джуха там, да, автор лок. Би передача так ходила, биеха она нам на, и ты на меня гитара на нее, но арай смс сообщение как бы да, и ты рад, слава тола, он пьет толлака и мала, мин Ольга Янсенде минде, на интриге мин ок, тем более мне так тревожно обта, он нужен мне я хабу да, бахар был бирини исте ветер кролорор было иген, бахар он бахар гостю да. На меня нюхают, да, меня так, блин, баркиду, вакиду, баркиду было, посидаем было, чивин это, не было. Сэп, чего-то такого интересного, чаще такая история, я кое-как, котом на джекер дигар, айл вот мати, я курду кайеттан, кохан булан. Кажи, та на тулла мрия была, а дебу кунга дере югу сельбях, Джон Хергебилер, он келин бу Эрхан толорор была, а тебу риган. Архан тогар, Архан, мен итерин хөвлеп темират, икитинче үсллака ду, үсллака ду Архан, осан би сүйпет, ячасын, эсе бата була коракка, дискетия кайгым да, ана Архан кирен, качаларга, атан просто Архан бола лек. Аркадий деди. Аркадий Николаевтен. А вы наши, биревит кылгас халла, он кып кылгастык баалыст, эт колосканын лани хитнерер. Ты не был фортепиано, а он фортепиано, Хиллер, ты Хиллер. Хиллер, да, что это Хиллер. Сюнен, солдар умордан, сюнен, солдар гесердетен, сахарга болам мен сандарын, сүрәккәр умаям кутаннан. Каннада, каннада, канда, боллыргын каянда, каянды егін бұлығын каллантан, каллантан сұлысту сендістан қар болан, үтіскі түйегін. Каннада, каннада, канда, боллыргын каянда, каянды егін бұлығын каллантан, каллантан сұлысту сендістан қар болан, үтіскі түйегін. Арай эн сүтіме көтума, білібекке, көрбекке ағыма, долгуя... Күнді күрәштер бөй, деті көрдік, үрі әстөре тігір бүгін бігеге Афанасий Татаринов қанына да, қаханды боларған генеретін историетін білібе туғына келіні кітас қайпынан қол бұнан кәпсәтті бет жат жақчы дағады историетін білен кетігеге соғой бұт тағаны, өр бұт тағаны болықта қыт. Афанасий, Фортепиано ты не стен, это колган, стен долгий дахап полудень стечлер, бит корячлер, бит аренебит. Бейнинг это сахар республика тен культура тен туйгуна, мелодист, рояч, Афанасий Татаринов, Вилджитан, Бухефирге, Полгона Наста. Махтал, керсио ходили. Каннада боларгын булуугум ден рыбыт историятын биге Афанасий Татаринов айбытырыятын кине мелодиятыгар Ольга Янсен кохонугар рыяны историятын истен астыбында биге ватсапка бутутатына хурибыттар Ольга Янсен чурапчар илахтен хурибыттар. Онутан бағар телепеннерин биге берек бүтін сөп, Афанасий телепеннин биге берек бүтін сөп, онутан Әге сүбәске тақсаңғыт, сүбәсте қатын сүп. Кенені білер болақат ғайтардағын сұрыған қалылар арың. Сарсы ұрдаттан сүрдік санағыр ғылатын бар үгітін өрі күйімі үйіміт күннің сүрі қайсандардың әсі түгіл бұқа бары бәйбе бәтігер үтігіне бағаран, үтігі әсірдің әнағырдылығы қайың, дұры өбіне бағаран, дұра бұл ғанылығы қайың.
тарбыт себелерин умнан бестилер дуа диен олролдар болу. Ага, салгы. Намно сурас пыттар гороскоптон қаны дағы дейді. Салгы гороскопка болғой оқайым бүйінгі саңа үмит көйінге. Сулыстар кепсиллер. Ғымы сүрбе әттес күнігері қой белелеқтір, көп бәтіқ түгеннер бар болуқтыры күнікке саңарғыр сәріқтәғ бол, ағырасқын көрінден сұлыстар сөбәлілер. Оғыз, саңы кейірер әтейіне чүгәдік ұрыңалан көр, бірге өлелер жоңғыр ердебелеқтік сұхыннас аймақтарғын күтті өддеспе түген бар болуын сөп, оның түгенге тұта бұхарыз уапсы тілі боласата. Игрелер чугас кейін көмі көрді түхі күйіғын барынан көмөліз, күнікке саңарыгар интерейіне еті кейріяғам. Сүрген көтігілліуға, айыр тұтар жоғырың үрдіуға. Атын жон күхалғатын бұхарарғы хыл жәнден, бүгін рак бәлелі ақтар кәделдер. Үліғын уларытар тұхынан саналар кейріяқтары тұсылық құрсаңа сүйірен, соның сүйін бар болу. Қақай бәлелі ақтар болғымтылырғыр тулалыр жоны күтті уапсайтылы бұларғыр хан болуға, жон саңатығар болғымтығын ұрыма, критикені ұлынама, кеғайны жекіргенгенгер анам. Күз бәлелі ақтарға бүгін үгіз соғытшы түгеннер бар болуықтыра, тұс олық құтығыр ұлары ек үйтер, қарчығыт қаңы, әлбақ кеғей тоғырыс бұт сергер бүгін әйгі сылджасада аман. Ұяғын бәлелі ақтары үләғар саңы сүйрені келілері саамай құрсын саналарғын олықты, сетихелерің өссі үрдік чіпчалғы күнітті ақтары. Чугас жоңын күтті сығыны қарыста. Скорпион, олыс интерегіне күн күйтер саңа себәстер олықтын оқтыра, әйегін өйір бас көз жон көз түйіқтыры. Тулалы регияғын олары тарға күхелін ұрақ аяңға тұрумадың орды. Оқчыттар істейлерігер тұлғырдақ болып әйіғін тұттын, қыраттан күйірімі күй соқ өләті әті қаны чәбдігердер жайылар тұхалақ болуқтары. Чубуқым, сүп-сүргеннәғ үлі күні күйтір. Көмі көрдүрттен күбістыма, дүкімен тұлғырғыр болған тұлғақ бол, күнікке сәңіргер чуғаш жоның бағаларын білдер еқтірі сүргеғін көті қойықтірі. Күрілгеннер, саамай сүрін бапырыскар қоруй бұларғы ұрған болуға, кемеді бұруй дама, барыда кәменен оның болуға, қарчығын сөпті өқтік туғана сата, орыс көккін атчат. Оны балықтар, бұ күні иннеке сағылабыт жылыларғын түмік түрге тегер тердерге ана, үксір тетер табылды бат аға хаста қаймақ жоның ән болғым тұғар, надияларын умнума. Еді құрдық солыстар бұт себелері бүгін инниктер, оны оттан бұл субалары, субалары болы, сибәләрі бейін ол құтығар сәпке ұлынаңы тәрілі аты қардылаң ден әйеғі бейге бағара бұд. Салғы бейге қолбонылар бұдар керек қайынам, бейгіні әтін ағарды бұд бүгін оттан Россияға библиотека күні ден де. Ауынық, оны күнді доттар, бейге маған история бір күні керчек бітігер әппіппіт. Манан сетімден салғығы бігі Сақар Республикатын Националы Библиотекатын культура үйеріқтәйінің аддиялын сүрін библиотекарын күттен айына прибылықтын бұға сібәске қолбана бұд. Айына сібәске бар. Дұра бұ. Үті ғасырданы. Бігі қайын туыры көстіғын автоматически поғыру тікіран арықынады бұғыла. Аға, бірін. Баға Мастер-клауд күтті көтім, білін арады әмірі. Кәті әбіт. Бұл мұнда... Ағай, жай болы да? Ого, жа. Үйте ғасырдана. Үйте әйтші қоғыз тұр. Ча, олысы шығай. Айына дұра ба, басыран тұран тұм бұл библиотека күнінен, әйеген оның келегілерген беге ағырды лейбіт. Ағырды олықтын. Мақтал. Онтын білінгі кемге библиотекағат қайда құлетедер орып бұл Сақар Республикатын Националы библиотекада білінгі балығын яға пандемия кемігер? Аха, бігігі балдағанна күлін тұтар үкі саңарыттан бары ұдалионна жебдеттен ұларын лелелер ұбыт, оларын балдағанна библиотека бұт ағачыларын күтті сетімін бүкін бүгінгі әділі олақ бұхалек. Онна бұл білінгі кемге бігігі үлебіт қайысқатын олақ дәлбі олардамыд өссе сайддан өссе әбі профессионалына әбірлен үлелі олары бұд. Ол күрдің әлбәқ акциялары, арас тәрәхінері ғытабыд онлайн. Оңына қолыбыра бұ бүгін күнне қадылы бігі библиотека бұд акциялары әбірле тұралар. Оттан бұ Джон Сәрге қолыбыра білі балығыны шүгейдіңі библиотека дейін кенеге қарай болдығаны білігін қолыбыра. Библиотека онлайн дейін бар дейін, айына ол тұғында астықырады кәпсәрі, ол ағатта жеттен ұрын кенеге ағылар дейін.
Аннука хан биги влана библиотека вот бу сахасыргер сахасырны дүнен дайны восток дүнен олох сүрдэх бир бастын үчүгэй тох электронный ресурстах ол электронная библиотека динатта. Национальная библиотека электронная библиотека та онтон отут тэнчаттан тахса кинеге электронно көхөн бу ресурска бар оно манна аражаны дахкин халис халах кингелер балдар ол курду холобора саха литератураттан хагалан арас омук тылгыр литература тие манна буллагана жон бете урут буллагана холобора ари хачыктах болач бу читательске билеккенен кирен агагын эбетер буллагана ту хорох кингелер библиотека расалатын игер холора агы кысептен онтон билин олох токтан хачыга хок хас бирди багарбык ке кирен мандык жогосогос этугу бири регистрацияны ахан баран таптабыт багарбык кингетин аган көрөр ону таханан өстөти арас подписной ресурстар денер балар хол литрес индени стүрки пологи бу аха литреска иген биги олох бор босхо тугу кингелери бири олор биги библиотека дербыт анан жертналар отон бу литрес тенге үксүн бири кингелер катчылак бололар ди төлөн аган ди приложение бар ди онтон чоно кингелерге босхолор Бе библиотека бүтнеңе хе олох бор башкагагыт. Аны били запросить библиотека деген бар. Онда национальная библиотека кодун батты хатынада регистрацияны гытыр, но запросить библиотека деген олох 5 минут ахы хога библиотека разы хе кингиятын. Айна тон бу бихибилер битнен бу ана минен библиотека күнгерди эге агачлар гытыр ол бу арас акциялары ыгытагат ол акциялар тустарына багаста кырды кепсен үлдестиң Ага, то бу бүгүн биги профессиональный брахник бут. Оларын биги то бу үгеспит курдук, бебит агачылар бут, тугурлелир жон агачылар бут, деген эми арас акциялары белем юут холобура. То бу бага хак күнтен дия кодо инстаграм дегар бу библиотека дар, библиотека бу осенен андойду библиотекаларын тухунан арас бу то факты ди, бу отманны осенен история эгин. Чакчылары мен аха кепси олору бут онтон бүгүн буллаганы же күнүс 2 часка сила книги ден кен кабанак акция бутун халыктак бут бу сила книги акцияны кепси боллакка бу акция 2-19 сылактан хагаланмыда ол курдук былырын бу акцияга отут республика барта осынан кытты бута онна буллагана манна идеята ден блас берестебителлере муниципалитет, а ведь государственные власти были свидетелями белерин, что билюр аймилардан бахтардан оголорга аган хитнерих тахтерете. Оно белерин холобра биги бекен кабанна акция бутгар республика глава Тайсин Сергеевич Николаев, кытын ылбыта, корот мэра Сардана Владимировна Аксентьева, культура министра Юрий Степанович Куприянов, онтон холора районларга, хилектерге, мие бу район бахалыктарын, хилек бахалыктара кытыны ыланнар, осы бу акцияга 5-10 такса кейк тын ылбыта, онна же бу акция түмүгүнен саха сере бир бастын агыр регион ден номинация хайна болбыта. Ого кілігіне регионларга? Васыйдан Россия. Ага. Эмнеген бу 2019 жылы бу акция бар болгон беге сити хилахтык түмүттеп бит. Онтан быйыл булганатан эми онлайн ыдары олоробут. Ол курдук отуттан такса район эми кыттыны ылын багарарын билдерде ол курдук үс нюмалах болукта. Пастатан тонан булгана качыктаны сок сергер. Ол агаяк серге библиотекалары белерер ыдыктактар. Экинен булгана Zoom Zoom дене билерге полу платформага ача арас эми Discord предложенияларга эми геройдарын ыңырандар эми ытыктактар онлайн онтон үсүнөн булганы биги национальный библиотека 2 часттан эми ытарылыр бүгүн онно Instagram утугар Facebook утугар прямой эфирге онно Zoom-га эми үстүс чыга кеттилах бу улахан акцияны ытыктакбыт быйылгы сила книги акция люди легенды ден атта кыйы 15 жылгар ананар онна бу республикаларга райондарга электерге бээлери сүмкен кылаты кидербит арас иделээх бу
Джон бары тыктыр бастыр, Джонын геройнан ыңырдыбыт, онна бұ күйі хеттон бесылығар аналлах айымнылардан, бұхатардан аған етіні лехтақтыр. Окурду бігеха бүгін ікі часты национальный библиотекаға Дорубия қарастабылын тұйк, Россия Сахасира Дорубиятын қарастабылын тұйкуна кардиохирург бірас Петр Иванович Захаров Келен Борис Полевой повесть о настоящем человеке ден кэфсиантан бухатардан аған етінер яғану бүтінню республика барта көрияғу онна қаз бирди кейіне ол бүхе эфирга бүхеге үнрақпырын бағарабыд. Айына, яға бүхе мақтаны бұд қайдағар наға жөрді кэпсиген мен аудио книга истелор өркірді ғанандым бәбі. Ағайық түгенге. Биллен турар эхеге агачларга тәлбий турдуннар, рәдердин эмендин эхеге библиотекатыгар келе турдуннар тобалыгынна барды чугай буллагана хаядардар беге сөбөлүр библиотекатыгар. Хаджакпыт. Мактал. Эти курдук Сахар Республикатын национальный библиотекатын культура үрәхтәген делын сүрүн библиотекарын кытта айына прибылыктын беге басыбаскы колбоно. Сырыттыбыт наа чугай дигендерен эдик кепсәте, бага билбек булуктагы тонутун бу кепсәбит акцияларга кыттыгын ден баргытын ыңрабыт. Офсенен бу эпипити беги тынча, тынча 795 лака магнайгы государственный библиотека төрттемите дионтон. Ан магнай самай-самай бастакыны хэ, тынча 37 лака Киев коракка, Софийский соборга Ярослав Мудрый төрттебде. Джингер хэ, оларын буллана бүкін тынча 795 лака государственный библиотека төрттемі болан, бүгін бүкірдік белее күннен ағылар. Уроки истории от Айины Татарина. Ванныкынагынады. Айина ванны бұл ұйып бұттар. Афанача Татарина бұттен жүгей тамада үрігітілан астады. Араспанеті ме Татарина бұттен, ұйтачы күрсе ме Татарина бұттен. Убайы дұ дені ұйып бұттарын. Мен ұрағынан ұбайым. Ағамет түнен бұл әде. Нам үйедейттен түріттәк татарин афтар сәжанынара. Дөң бір сәжан болар бұллақ бүтте. Бұл манна Афанасий татарин афқа анан күржіктаған индетті бауыта кәлбет әрбет. Аптарға тердің бағалысты дебеттір Ольга Корокка дұң Москваға доларыр. Жыңнәк аты сақа елек ағаты немес дебеттір. Білелдер ағай бетті қата. Еті онын аймақтары білеген онын олар олар дебеттір чорапчы рылағар. Қаятырды ғатты бұры аптырды бәйбәйлерін күтті көрсі еқтерін нәді дейханы бұн? Оның ға. Білсі еқтерін сібәс олықты оқтырын нәді. Салғы бейгі әкірекей тоқтылғы ұрау күні доғаттыр ол кенеттен бейгі келер түйімек бұдарымен скайпыны қол бұнық бұтыр атман теймен бейгіні білгі олу. Бүгін ғасырда әрдіхеттер бейріні әйге көрігіт істіғыт Сақын Астанайын көрдөрдер қампания күйі қыранығар Айына Татаринова. Онна Амор, әйгіні күтті бірге болуылар өтсалғы қолбануылар бұдығар керек қайын. Бұттын бейгі ватсапыдығар болуын, түліпен бітер болуын үгіз әлбәқ ұйтық кейді. Жабу ұйтығынан бейгі сеттерен бүгін халғы қолбаны бұтығар кейді бәтәп доғаттыр. Бұ инбелейдіне ұғаты инбелейдіңшке таққы бұманық пандемия кәмегер қайдақ бұғылақ майғылақ ағариден үгіз бейгі көрәшілер біз істәшілер берін тергелдер Новолин бүгәсібәске қолбанауыт өте әсірденен. Людмила Дитровна, дұраба? Өте әсірденен, дұраба. Кей оқы қыраңғы оны радияға бейге қолбанды бұд. Оның ұттың бұл бейге әйгеттен бұл маңы кейдіктарға әппет істәрі өте қолбанды өте қа. Бұл үгіз бейге көрөшілі біз тәшілер біт бұл инбелейдіне ұғаты тұғынан бұл құлалар Тоа не бари биле бит курдук босанга коронавирусни инфекција тархаматен тогува, бидејќи дој добро го толствата урахлемота, мусуптар алтекнигер тох тох вредекиен алтомота. Олчерчитинен бо мусуптар малегукнутен алкини малегукнигер дири. Инвалидностерин болжоктору бүтөр жоннор. Урку келелерин курдук направление генем тиктерилтелериттен ул бакалар жейлергер олар олдор. Медико-социальный экспертиза бюролара боллагана пенсионер фондар кемлерге истиет берилди. Эбетте бандык жоннор болжоктору бүтөнерген. Олуну тутан баранлар бээлер автоматически курокторун алтайга умсан берилди.
он олухатан бараннар документарын бартын оруннар эмия пенсионер фонга төттөрү италлар. Оларда колобрен билеттер социальный көмөлөрүгер бутталы хуах хиттелерин олабырыс тақтыр. Ханда да барбақталар келбеткелер ере. Онны болуана Хузовра ханның группаны ене берелдер, ене бер вопростар бар болуқтырынсы. Онны күбелдіктер жоқтыны беттебін ұрыпты имбелитті тақсыбыт группалары, беречейнелері барда қалар ұрыпты олар еді суық. Онна әме ұрыпты жа ол Хузовра хас білді имбелитті тәрбір жандырға индивидуальна программа реабилитации деген олдар. Ол программалар әме ұрыпты мероприятиялары барда ұхатан алтайға автоматически барар. Бу мана итектер келелер, бу инбедидеске туру, бу ханга инбеликке барачылар ханна тиелдер идеяны италдар. Отити бу бустах бирадек бит боллағана в основном туаққа біле икистан келбит жынға. Хостан келбит жынға ананар, оттан амастан келбит жынлар бейлерін бұрастырыттан МТТ елтелеріттен сын бир, онна туақтан көрінен, онны бейлерін бұрастырын кетті білсен, онын направлениялар келелдер. Онда тон билген ханның жоқ МТУ тәрбиелер бар емес шыққа белгілі графикта олегеру болып бақтыр. Олар үшін белгістерге белгі бағар қалды. Бұқа врачебіне комиссия ден бар, ол кені бағар кені ұйтарын, қаған ұйтарын, қаның документары толырын ұйтарын. Ол аты тұстақ бәйлерін сығырлы жар поликлиникалары гар, клиникалардан ұлықтарын сөп, ұлалар. Бұл направленияны, ол тұқ социалный көмешкелі тәрілдетті, социалный защиты тәрілдетті ме берін сөп, пенсионный фонды ме берін тұрын сөп. Оны тағынан құлбыра қайлығы дағына қасыр көбелтетігер үгіпәйті мейдағыны әмейі келен сөп күнін барын, білген коронавирусын инфекті болып ұрарын бұғытынан, еқа ұшын көрігін ден соқ, қарта қатақтың көрігін болып ұрын. Людмила Дмитриевна, оннатон билен турар бу келер детекторге беге кене петтебеп бар туура маннык ана менен бу простарга петер горячий линия бар булалары сугул линия түлпүнө. А бияха сайтыт бар, медико социалдык экспертиза ден талан уяттынып электронный де почтабыт бар. Ону таганан жүрдөм 5050 агыс ден горячий линия түлпүнө бар. Оломно эле туштаб вопрос кутун билеттерін ытықтын сөп. Оны сайттары топтар қандық бағары бюро составын барда мемлекеттер балдар. Хөп, бұл Людмила Дитровна, онына бағары хегеттін білден тұрар манна бұл имбелінеске де именне бұл кетақтан оңырылдырғыр бағар ба борыстығы жонлар бұл күлдалары болу, бағар бұл харам берерге жон үксігір тоқы бұл күлдары. Үгіс бұл қолы бұра үйтіктер еңкелелдері болу де. Бағар тұғыра хат абаттыры болу. Именне біліңі біремеға табил пенсиялары социальный көмек біле қатшытығыр надер болақтыр еде. Ол түгендері біле тоқтаған қалы қандақ болы бұд, оның әрі қолы бұра олар жұндар бағалды. Олар оның үксіқтірін сөп, олығын еде әтәбіт үксі абаттырығыр, болу баттырығыр. Ол бапростар барда, бөйді бағарытынан барда бағарылынан тұра, автоматически барар. Онна автоматически пенсионный фондын фонд эмне уатан бере пенсионер холбура токталыкка келектер. Мм. Ол срок бүттәне, сроктар жалпы икенеттен бүттәне деп итте отчетого күндереме не баһарыды болды. Ол күн мен билимне бала хәнгеннән урукларын күндөк баран бәйрәгем тәнер бала халарыктан направление алдылар. Уатыр ге келектер. Мм. Биһа. Людмила Дмитриевна, риен келделәр биһа. Әйтүлах. Алло. Стачлар, көрәчләр. Алло. Алло, сеп. Ага, у тебя сырданан. Маяктан маятавын бессрочный инвалидность катаков поллахтына технический средства вынылырды сылай заявление гурьявынду или онын бейді вердімді бітерді. Айдында да? Үштіпәтім демен. Бессрочный дейті дейті өте? Инвалидность. Инвалидность. Бұлына сол алтай кереден.
осуох имбелиде беги бригин орору прааппут суох. Ол Алтай кенттен уже ну болон сөп. Оттон колбуретиде иплен сөп туох тени. Бу именне билинге балыханнага одогур бакка оп сайнан бол жоосол үти хаддак болар инген. Бапрос бар болон сөп. Болана туох тени. Тон беги урах китигар онны курулла хеджереме ханны гыруларга хайя кемне болан баран ду кахыс тунду ду жоғызу тундар барты бияқы тунду хэнтэ ұлтығын дэй сенеме дэйді ұрағар Сөп, мақтал болын, Людмила Димитриевна бүгін хасырды бұл беге қол бұныңын тұстақ, бегегі ерлер бұдығарын хорида бұққар, сетігілі әғуліені бағара бұл түті хасырдың әсет өлі еқа ғарды, көрсі өқа дәрі дейді. Мақтал болықтың бегегі бұға себәске, Росия өліға онына социалны қаралтаға министер сөветін, сақа сірінағы медицинске социалны экспертизетін, сүрін бүріетін экспертіней составын салай атшыты Людмила Димитриевна Лугинова бұға себәске қол бұны сұртты. Эти сухал холобора бу эге итикетин бу тюльпион номер барбет бу горячий телефон линия та тюрдан без ноль без ноль агыс тен фурнан бигин тюрдан без ноль без ноль агыс эбетер бу почта батгар диета вон медико социальная экспертиза сайты гар киренгит эге бу келенги улар йылары онна тутатна билек көре олору котун сөп тюльпионе сөтүгүл хатлыйбын тюрдан без ноль без ноль агыс блокуна котугар сурдан кебигин Салғы бар өт, істәшілі бетіл жеттергер кире қайын, береме көсті бетгер деққа. Аған ебітте, жәрі бүгінгі библиотека күнінен Изабелла Ивановна Жыркова ден сатабылдағы салаятшылағы сұнтар ұлығынағы поселенческі библиотека бар өлігеттерін библиография таңын оңыр бүтлейде Валентиновнаны статиялар бар сөбе берір библиотека ветеранын Зинаиды Птицынаны өрі үлгімнік сып-сап тұттан адалақ кенегені бұлан берок сөркіргіттар бұн Марияны Ленаны бейбіт нәлекпет библиотекарын Нүргіяны Семеновнаны онына да атын өлігеттері үс сұрақтан естеңдік ағардалейбін ден бейхам Иленан Тонова күн сиккере дидинидер. Дуравалон баргыдын саңа күнүнө агардылы бүгүн күнгү дүтө өтөмүктөк болдун. Бары үтөүнү кытта ортогылма аргактагыттан бихе суриялдар эрдеттер дуравалорун наха чүгө программа дебиттер. Аты чүгө. Эгени кытта хасердай ухуктабыт. Амур айына хеген ақтығы бұп дебиттер. Хады бихе ақтығы. Мен әғарделі әметі радиоға, телевидениеға үлілдер бар суық әдір әрчімне ғытатшыны Иванов Джулухум түрәбіт күннен. Бағарабын тоқ бар, баға санаты барды толарығар үлетігер үрдік сетігейіні жолы сорғуным. Әғарден үкіттер әлі қыстатшығыт күрәтчігіт ұлған антын лидия күрігөрімні. Күдік тағаны бүгін бігі бір Иделяхпит, музыкальный канал Итачита, Нутенгем, телевидение, корреспондент Джулус, Иванов Тревкина, Бар Бигни, Стекаролорово, Джугас Джандура, Терпит, Терми, Королорово, Эгар Девитин, Итабут. Бияха, Тюлипенкелле? Утюха Фадана. Утюха Сардана? Букуннерге, Библия Жакакунина, Актер Балахатна, Республика, Самой, Бир, Бедем, Библия Жакакунина, Самой, Характерынан инвалид жандар бөбілесекелері кейдері. Әтті. Бұл бөбілесекі балайды ұғымды күлелен, ұшатау білемеға бөбілесекелі білесе Анна Франсина Шесигіні, Анна Петровна Романова құрдық. Характерынан инвалид болып жандарды ұлған көменің ұранлары республикаға білген бөбілесекі сайдыйта балайды күйірді электронный барьянынан, ауде барьянынан, ондаки флешка Толору инвалидтер, характерные первые группы инвалидтер, толору туханан олар. Онан бұл бөлесекіға, өреспүйілікі туханата, келін беремеге, балайда анығы технологияны күйіске сайынына, олейхен ете, бөлесекіні, әлер ішеттер ұмнымақтың шебеті, үнтірбүйіні күйіске олан, кенаске, ішеттергі қолымыр болғын дейін, әте қыдың шепті ашадағыны, ебіліңі беремеге, тоғыры әте, ақтыма фола алды. Сәп, ихетнергер мақтал. Өсі бір түліппен кәлі, ға? Түліп. Алло, үйте сәрсәрдіңін. Үйте сәрсәрдіңін. Бүшіровшытын Тәлі Захарова. Бүбеттекі күлінден бір әділі әқтір бін, түрекчілуғын бары бүбеттекаларын үліттегір әғардабын үйтабын. Сетігілі әйімелағы өләлі. Онына ұлаққан әғардабын үйтабын. Ақтар саныр ағатшылар бар. Бұ
агачылары суоқ үлелен келерін ағынныбы суоқ татыбыд. Онық пағы ұлайды. 200 тата атын білден тұрар беге жияғы олар обуд. Онытын тулуен тәйен олар оққайын, әлбақ болан мұстымы оққайын, айлғаға тақсымы оққайын, жебдегер тулуен олар оққайын ден біргітін ұңрабыд. Онық, күнді доғыттыр, бігі бері біт маңнегі түйімеға дейі қадей, бір час асты. Отын үгіз әлбәғі білі біт етті біт, онытын келер ханға час бұтыр бігіне ме үрдәғ әлбәғ интерігіне қолбануылар, үрітілер, кәпсетілер көйтелілер, онын қанында ғаныр аппаққағы тәйбәк кәуіт. Білігін арғайды қорың өтті олып бас көтті тұрыңғыт, үкітін чай кетін құттаңыт, келер ханға час кәбігіне к Эйханан эрдеттер. Күн сардан атыгар сулаунан үйрекөт хөктө кайын айыттар бутар арыллан бүкәри этәнге хылҗы кайын бүген барга мактаны кайын барата үчүгәй кере сырдык ырас боларга бары кайын. Онны коннатан бегине китте беге бери битен китте хеге элбәгәй сонуны билалар олар гуполо дианерене бит оннатан өсе даны бир час устата беге сүрдәгән дирене бир часта бирине белемнән олорабыт. Халғы білден тұрар бігігі саңа час бұтын сонуңнардан күн жыл тұрғанаттан сағылық бұт білігін сонуңнарға, тәтті құнуңнарға болғы ойыққайын. Оғой еті, етер ғылларға төлебірі 11 ғынынан үрдет еқтірі. Төліппеді соққа албыт оғылыру етер жоңға ұйдағы төлебірі сақайрегер 11 ғынынан үрдет әлілер. Бұт ғынан елдархан оны бұры бұдылысты пресс ұлыспаты әйтінер. Ол құрдық бір оғығы ағыс тұхынчы кефіз бейуан сол көбай төлебірі үйе бүлігі бүлігі ленскайға қаңласқа ғорнайға нерунгірігі намға оны жүк ұзкайға 637-ті оғыны етер 225 жекерген ұлыға. Қарчыннан төлебір оғы ақсаныттан сағыттан дұробететтан тұтылықтанан үрдір соқуын бұрайығын бүгін бәхе ғымын сүрбі 6 күнігір бір бұлысты мұнияғар бергергеттілер. Инженеринг региональный кинигер оңғылуғыд сәтті үзбе әнтен тақсы көміскел экраннары бір астырғы, оны волонтердарға берділер. Бұтығынан Элдархан оны бір бұтылысыпа пресс ұлыспады әйтендерер. Біліңі тұрғынан 400 визерім суғал медицинскай көмі кинигер жүкускайдағы 2 сүнемірдәғ балығыға, дұробыя қарыста болын министерсі бәтін эвак бірігәдетігер оны 300 бейін визері республикадағы волонтердар кинергер берді бітеді. Якутия технопаркі директорын директорын Петр Габышев көміскел экраннары анал лазерінай тәрілтті күтанық пластиктан оңырылылар қаста бағар тұттуқтара. Саға әрін үз балығы әдігер клинической тұрғытулары оңырылыларғар компьютер беріліға. Коронавирігі бұлар системіні клинической тұрғыту ағардарға үз балығыға компьютер ұйтықтара. Бұтығынан инновация министерстіпетін ихетінерер. IT парка выпускнигі Игорь Савин командатын күтті COVID-19 түргенік бұғарар скрининг системетін оңыр бұд. Онуға системен олыққы келдерерге Сайберия компанияға күстіақ компьютер сервер НАДА дейті Якутия венчурнай компания генеральный директорыны бәхінен толырақшы Алексей Комаренко. Күстіақ компьютердері Джокускайға икен әделінден ағылықтырам. Джокускайдағы үхіс нөмірдіақ балығаға, Джокускайдағы клиническай балығаға онына алдыдан кейін балығытығар ұйтықтыра ден сұрылылар. Юрах министрі сайынғы лағыр туғынан бұғарды. Сайынғы лағыр дистанционнай неманан барырден істен төріппіттер оғылыр болынағыр бұ әйгеғы сыйғынақ дағыны жон мұнарары үгіз. Сақар республикатын үйерағын онын наукатын министрі Михаил Сивцев социальны сетімдерінен бұға сібәс кемегер лағыр туғынан ұйытыға құрыдады. Оғы сайынғы сынялаңын оны дұробетін бұғыр көтіу әбей үріқтәйін болбатаған чөпчілаты, етенне коронавирусынан себәстен лағыр үлеті. О тұйын оның бәйіз күніттен сағалыныға ден министер етіндерді. Арас, қайыз қалақ, көріңі туғанар бұланнар үйді. Білігін ұрдық жүкөске көрікі оғы сынялаңын дұробетін бұғыр көтіуіні үгес бұғытынан ұйытар кияқпыт соқ, ол ехін сударыстығыны тәлілтлері күтті десанционы неманнан ұйыты арас көріңнерін тобылабыт үлеләбет тенкені әтті. Ирақ нәхеленелерден ұраты дистанционы неманы бастығы сезонға 5 ұйығар тәрерге сананабыт, от ұйығар балығынна тұпсу ден әтір кейіқпыт соқ, оның 2-10 үйі сезонлары отчаларға өрспілікаға
тәрге балғыйынна қайдағаттан көрі өкпет. Сайын түміктінер дері үгес бұғытынан олық сұйбудниманнан оғыл ағырдаргар толыру сөне тұйықтыры ден әріне бет. Ден бұғарда етенне бұйыл ағылларға біленнемет ол әрәрі коронавирус мәйдәбет оғыл сөнелінің тәрер 605-ен бет тәліттәттен әттуін 5 бұрғаны санитарны эпидемиологический түмік ұлары дөкімен Роспотребнадзорға бербетін әтті. Онон балығынна тубыстағына оғылыр лағырға сыңынар қиықтан иқтары денкені бәхі бұға әпірін кәмегер әтті. Елдархан бүгін сетерілеғ бұла сүкетігінші 19 сылақ өлетін түмігін өтшотын үлттіменттен бұға көрдірі болуға. Ол әбеттер, Якутия сүрбәт өт, Саха Националы көрдірілер кампания көк қырғаны қорғаны бігігер айдыбыты ғырайығы күніс үс жастан бүгін бұ дакылаты істәрін көтіп бәккеден әйгіне ұңырабыд. Салғы санонлары түмікті өбет, онына күн жыл тұрғар керебет. Сәрігер қаллан тұруға. Санатабын бүгін ғымайын сүрбе әттес күне сәреді. Бұ хасырда өріспілікі бітірдінен қайдақ күн жыл тұруға тұрары. Кейін ұлыстартан сағылы өтбәрдегісті әқы 12, намғы 19, Покровскайғы 16 градус бұ хасырда сылағыз. Елінің әр аммағы 11, барғонғы майаға 19, Чурапчығы 14, Кирес қалжайығы 12, ұтық көлгі 17, ұс майаға 12 градус сылағыз. Соғыру алданға 16, нерунгірегі 11, бүлі сүнінен бүліге 15, үйе бүліге нүрбаға 12, сұнтарғы 11 градус сылас. Өлін алынтардығынан әжігәңі сәтті сангарға 14, Арғадекке Мирнеге сәтті Ленскеге 10, өліқмеға 11, Қалыман дегір ұлыстарға Зиранкаға 11, орты қалымаға 13, Черскеге 12, Ұшнярыға ағыз, Қонуға Белайгараға 13, Чокурдаққа ағыз градус сылас. Жаңыдекке Батығайғы 15, Батығайлытығыр 12, депутатскайға 7, Қотығыларға өлеңі 0, Сасқылаққа 2, Тексиге 1 градус тымны. Жүкізге қорыққа ағыз часқа, салған температурата сүрбе 1 градус сылас, тылбы соғырлу арғаттан қайыз қалынан сөкіндіға 2 метр түрген нәқті көрер, салған баттағына әтті 104 мм кеттен. Бүгін бұстақ ардақ түйін сөп, күніхін қотығыларғаттан 5-10 метрға дейлі тие тылбыт күйірін сөп, күнізгі температура сүрбе 7-9 градус сылас болуға. Салғы білген... Беге үрі істеқпет. Үрі істеқпет ұратты. Оның тұн сайынғы сарсырда ден үріні халғы істеққайын. Өте ғасырданан ден күннәй өлесір көші отылыры тұғыр. Оның тұн күнде тұғыттар білден тұрар беге яқын сөбілі етіп жиғатығыр оларғы тұғыр. Керер тақыр түгенге тұғыр маска ғатын кәтін, бәрчәк Тура Джонтон Рита и Чоус Илджа Хатан ха дистанцияны біле пекілі тұту хасыл дендені егінің ғарабыд. Үрестебет онына бегіс тәтчебет үйпіт қартығынатын алғы хияқа көрдерон тұрамыд бұрын істебет. Бұқа орғатығар үтеу хасырдана. No.
Эти курдук беги саинга сарсыр да диен рыны эхиттибит. Аннук күнней Уля Сергучева талырутугар. Оны бұны хачуге қартысқалары. Маны кімне қарон ұралары болу дейбі маны интернеттен қартысқа бұланнар үші байдық. Мен бейдемет бұл маны сұрықта қартысқаның ұрағырғындақ ба. Олы хата бап біне. Ханның ұралары біте олар. Приложение біте дұ, компьютер біте дұ. Ең раз әлбәқ WhatsApp-қа аймақтар группалары керейін дәлбекелерде. Кемірі қалылан мүхелін ағай ұрары болан әчу кәнде. Онан үйретәрін әрі, бейгені не қартын қалары ұрары. Ханның приложениені ең, ханның сүхеріні. Хөп, біреме көсті өтегер бейге салғы қол бұнық бұтын нәге бұтылжеттер Гаврилевна Егорованы бүгінгі Брағаннегінен әғарделі бет бағарабыт кітті ана дұрабияны тұсалық қоратенге болуыны әғардені кітті аймақтарын жөгеріптер. Дұрабылырын айына мұр сарсыр дайы береді ачағатын кірі ол бұнан сәрген істебет көребет, ұбайдар бұт, әжейдер бет, күрдік болығыт, ол бар ғошаға әғарде тердегі токені бір хастақ тебеттер жар ғоша бейін Наха юрбиде болу де. Анан, біле, үлджет ақтақтарына, бейін үлджеккен бұй эфирге ақтақтарынан наха долгу тулақ болады де. Хайда ұлдатарийінің көйбі күрдік. Онды ка? Де, мен біле саңа күнге ең хұрый атшым. Барғытығар библиотека күнен істіңнек, ағардабын ғытабын ғорны ұлғын ағыма бөйлегіттен Андреевтар аттырттан. Бігі жекерген кенеге ағарбытын ұлыс сөбілуі бүттігенен туғанан библиотекардар бүтін Иванова Татьяна Васильевнаны, Кривошапкина Айна Васильевнаны, Леонтьева Татьяна Алексеевнаны, Данилова Варвара Николаевнаны, Прагниктарынан есүрақтан ағардалейбіт. Ден сұриялар, ағардалырын ұталар. Күнел ұғырбытын Димитрий Бубякіні түрәбі күнгінен істенеке ағардалейбіт мұндыр толқығынан сатабылақ санағынан ұз илігінен аммаң үтемесінің үйетітте тұр. Тапталың Наталиялың онына жекергенгінен олық үйретін жолын еңеріне сылджың жүкус кәттен доғыттырғыт бұға сырда Димитрий Бубякіне егін түрәбі күнгінен әғардалейлер. Молады ұсқа бір олаттыргер әғарды дебіттер бұттын алмастақ ана бартын сұриялар. Салғы әғарды өте өкіні бағарабын ден бағасын аларын ұталар. Өте өстердерді әттер мәк аңылас қарыларғар әғарды чулан 2-6 сыл выпускниктаргар ұчуталбар Мария Петровнаға әғардың күтті Иван Никитин Никиси ден ретін баттыр. Тапталлах семмидин неустроева Наташаны бүгін 5 сағын толбудынан ағардалейбіт. Күрув көрек өте сұрыттын дұробияны жылығы қоғы сағы бағарабыт. Туға кейті болу ұлаттын ағарданы күттетік көлтіне жиет таңе бәті әті күске сұлығыбыт таптығыбыт. Күзік тағаны бұл наға жүгейді құриялар деханны құлыстан нәйліктен сұрияларын ұнытын күзік Әрдіғет бері үті ғасырда мақтал тердеқпін бағарабын долғыр бұ простар бар әппеті бұлан әпірге тағар бұқ күтігар бұ инбелі тәрттен мақтал бұтының табы тебетір үлі ғатығар ұлық құтығар сетігілері бұ үйірі үйеллі спатын сөп. Отын дегеттің көрәшілер бі, дестәшілер бі, интригергер, ұйтықтаргар, қолыра бұ простаргар тұтатына бігі бұ тұстағы жаны бұлан мұт тағара хаты бұтынан әйеқіме мақтал. Бігіғал жеттірін ұталар мана ағым де, әйгіні айынаны онына мұры саңа әрдеттір ұтатшыларын ағардалейбін. Наға сәме естін күхамдела қоғылыр күтатын үлелән үйірін көтін күн ақсын бігігі санабытын көтіғын, соның бөғіні кәпсән күмметін сағалығы бітте біттір. Түліпен бігіға бар дейтілер ресурдар бұт қол бұқайын әлі Таталуыртан, үтіккөртен Иванов Петер Николаевич, Ере Маасаттан. Таттаға болды ғақпын мәнің қайсты үфілиялын, аналы өрақта сауыда дүйтері дүйтері бір салайыр. Бұл ұлақын коллективті мәйлек 5 депутаты бар. Тәрілікті оны мәйлек ол оғырсы үй үлігіттір болғалдар. Бұры білерді көрді бұйыл таттаға ұлығығыр сағымай түмі күйін болбыта коллектив оттық сезонын бір жақсы үшігәддік өлән құлқа үктіннәр білер. Бүгіннәрге кәлір күстікке білімінен ерімін үлесін сағылатылар. Тәлікті жылай әкетім Димитрий беге депутаттары үлесіп кәртейбін 30-30 кесті әктіп үлелі ақамсан синуктияриттерінен үшігірісіне әрдәлейбін. Сөбір түліпен кәлі тағара бұт әлі. Әлі өстебет, бұл әпірге тағыстығыт. Әлі. Әді ғасырданын. Соқтар бетсеп.
Эти курдук или таргет на ахтабы, тюльпенен да, на карте кепсерен на лыбут кюнди доготтор, салги биеге, холбонулар бутгар киребет, дерем, биеге. Бу кюннерге гымын сүрбе бехи сотут бирис кюннергер дере бүтінан дойду, үрдінен табақтан кастыны декада тагытылла турар, маныға биеге республика бетегер бу декада чарчетінен үгіс балығаларға арас ақсиялар ұйтылалар. Белінгі уяға табақтыр жон билен турар әлбәк, ол егер оттон бутырары жар олар эмие балылар, онытын биеге бұға себәспет ұлықтыну ненене кылгас роликта истеқай. Алысты. Бір сигаретіні таттаққына, энологың 5 минут әнен кылгыр. Ән үссі қойтулеккен, күн бүгін қытанақ сананы ұлын. Хэп күнде доктор биге себе аспет лохтонно салгы аттан бу эттибит жукускайдагы клиническая балыга перинатальная кинентерапевт брахан кытта биге холбоновут Варвара Николаевна Никифорова бияга бага себе аскета карыты хасырдан Варвара Николаевна дураба Ари хойтан хилдер эпит аха бу декада табагы утары табагы таппат болот декада тыйдылдар бүтүн анды дүрдүнөн онотон бу билден турар бар сол бу биги кекке битигертон табактыр жөн элбек онна төрөр хилдер жактылдар ме табактылдар бар сол жөнтө бу бир наталны кийнигитте бүгүн колбоно бут онна хегиттен итеп бутун багара бут бутугунан Эттик кетин курдук, ыамыйын бүтэхик күннеригер, сүзді дэхэш күнюттен отут бирис күнюгер дейлі бихиги перинатальны имметигер табақ утары күннері ахаллар, табақ утары серетерілі үйтавыз, табақ кихиха кухаған тудуғын теддебит, бұхарабыт, кепсибит, түрәбіт түйтелер бітігер, түрәрі хүджер жақталлар бітігер, Санитарные листовки, санитарные бюллетени, сахаровод, лекциялары, семинардары оңырубуд. Онтон, бухала коронавирус, время тегерді болыр. Сабақтығынан, сабақ тудығын улыханлық кеге организмгар оңырурын умнуваптуд. Улеген бігеге орты бөлек үлхеттер бит видеоролик оңырухыджалар. Онтоларын бұл пандемия кәнеттен инстаграммы тігар, сайтыгар таһарар буланда. Онтон бу чопчу төрөрү, төрөрү жер кераңардар табак тардар жакталарга туук куталлагай. Чопчу төрөрү жер кераңардарга. Табак төрөрү өгүтүлөрү жакталарга кугаган жакка, сүйүгү тоо жакка табак менен кийеп, иш органыга түрөгөр, тымыргар, тыңатылгар Олуп кухан буллагы. О, то билден турорунук, эрер утун бу холубура искер бар ого. Тоо кутталла. Тактар оготугар жайара олуп улахан буллагы. Төрүлүк ого мейте иш органа улар ер буллагы. Күнтө күн сайдан ер буллагы. Ага. Туалет сохраняется. Оны бұ ән терапев біраз боларын бұғытынан тұғу сөбелең әтәй бағар білген бұ әне теген ұлынанлар бар тұтын бұ табақтарын ең барғықтар оның бұға алысты бар бар әнекалабын әйеттен істе тебет ән сөбеған мен хана бар жоғым барыта табақ тұғынан үшуәдік чолқайдық білеттәк бәті өттәк бәті чол олық қодыру бай олық қотырдығыттәк бұ барыта үші оғы сағыттан Ну, должно, наверное, сформироваться у него мировоззрение и понять, что здоровый образ жизни намного выгоднее в наше время. Он, ну-ка. Варвара Николаевна, яхам ахтана бұд, он оттан барыт әтенге боларгар бағар бұд білген тұрыр. Лавар сетейлері, он оттан күдік тағаны табақтыр керен ардар дағаны өпсайынан республика бұд оқтақтыра ағайыларын тұғығар үлі ғытар күдігер мақтал бұл оқтын. Бүгі көрәбет өтті білігінен өлелі ғылжағын, беремен өттін білден тұрар соғы болу, онын бұ бұз болаңын бігінің кітті қол болуңын бұй декады тұғынан әйге кейін етер боларын бұғыт тұғынан кәпсәбекер еқі мақтына бұд.
Мақтал болуқтын бияқа перинатальный кинтерапев Браға Варвара Николаевна Никифорова бұға себәске тақса сұрытта. Оны оттың күнді доғыттыр чөл ұлығы тұтығың, әтергіл оттың бұ табақ тардыман ден сүбілейті бет. Аха, унотон өсөтүгүлө тебит жигатигер олурун маскагатын кетин, бетчаккагатын кетин. Айылгагатын сылыйбы тередеңге таксыман өсөдөгөн сайымут угун төгөнөн чүгедик бир абланы тутуган олурдок бутна. Түргенник таксы пладеттон бегэ сагабыт серегер. Агуунагас ки. Гэджибут илрэ күн сүзки гэджибут онтон күнтен күн элби турар аябат онутон өйдөн турамыт бары жебитигер олору кайын ден ыңрабыт. Дура болорун тиксиге түн ыныр калба кар түстө дебиттер бухурибуттарынын аган тердебин тыл бөгөтө бөгөһө эре арди турбута Ленарус Морага чугахатага болуу ди ике болан денисте чибит суруяр. Бу сайынганы карбыт түспит да? Отон тиксиге. Бу тиксиде кинник. Ондон жукускеге бегаһан хасылды ди. Бу бегаһа оглорбу бу күндөргө дери кеятым ныер этеди. Ондон бегаһа сып сыла салгын. Бүгүн да аны метим бу эпипи курдук жукуске бизгер сүрбө 9 градус кедери муңутан сылыйыкта. Бүгүн отон бу жон арге тымныи келерден билегет онотон буту скул белгетигер эгисти битте болуктак катып турун юкка беһе тымныйлар келерлерден анан огоро кутун көрүнүн дебит ат скул олихин этергелле мин чугас жолумда аны билигин огосуларын да аны бу телгеге үнөр себепкелерин да аны тахарликтер анан бу тюлиппен погодтер да аны көрдө кадим болу бура чеппир бу түйүнүн түйөт 2 5-сага 3, субботага 2, 3. Же бу күндөргө, келер күндөргө кийетин түйүнүн чакчы кыжык тымны болор эбит. Анан кыжык бу үйнөйлерге тейин огуру кутун эги көрүнүнүн бийими сүбөлү этибит. Оннук. Бийги булгана билигине яка табында айтарыкпытын баарыбыт. Эриен келин 32 06 16 бетер 32 11 16 ден бийги буга бирбит нөмергер сүрдөгөн интригиней. Таврын билеген тайтырыкпыт. Ага, айынат таврыгын булду. Булан улуром. Тутан айлуром. Мана бихе Полина находкине бихе арлашты ачып бихе жолус бутур кохан айып бутун аган жердебин. Жолус курдук тыла басқа ытчат бука агаяк. Саңарара ыраха кихис сөгөр тетиме. Уопсайынан арбын сире икки сергек кехите. Индиралак жолус бут керек өстү сыты өй. Жолус Волга эгарде айыхытын күнүнен. Атын курдук өрүйтүн иннин диэки эн жолус Полина Победа уус алдан бүгүн биги келегетигер эгардетин ипут Полина наха чуйгаан болбут. Ото магын истен баран айдага болу дии бу кас агаяк мүнтө эгер айбыта болар ата. Тутатына. Тутатына дии курдук. Полина биги туспудна коханнай амор тугуна коханна. Сакасты бу дия. Исте ачып дарен келетиге хасардана. Алло, дорого. Дорого. Он юга кетти хари. Тай баран да. Ага, тай баран. Табрын мен тай тарабын билеген жара болгоен истебит. Бир эмех сен битиликте кысматтан кехитин костур да сахын тугар барамма түү. Койдан. Алло. Кандан эрген келдин атын кимдени? Билүттен. Михаил деймин. Михаил, отон син тукар сыгынак тен тайдыңды эбетер. Олу букулан калынды. Билер этим гана маан башты тетті. Чөхөп, аха. Сөриен келер отон билдаққана, жара шақатлыйбын. Бир эмек син бітілікті қысыматтан кейтін қостурда сахын тукар барамма түйіп. Тух, чепсети тебе, да? Джера. А то бубар, кабилист. Алло. Алло. Алло, у тебя сердце. Алло, саман сын, ты кен со сердцем, не я хабары, ты говоришь, ты не гадде. Да, чего я хама. Да, вон да, я тебе не тебе. Джера. Кинеге. О, кинеге был батах. Джера. Халлоге барабат. Бир эмек син бітілікті қысыматтан кейтін қостур да сахын тухары барамма түхі. Мен олық тайым хоға біте болу бұқтығы бұ табырыны күдік тағына қадыры. Табырыны бастан көрім баран кейі тай қадыры ғырқан хоға сүйден тұн әппетін көрді оғына күдік тағына тәчепчекеден дейдір. Жәрі? Алло?
Кисик таана олох салганан бара турар диэн оттон кихи этиэн сөпэрээрэ сыйха. Алло? Алло? Угу, истэччэбэд көрэччэбэдэриэн кэлэр? Алло? Хая. Уран кэвэстэлэр. Истэччэн баран ур уран кэвэстэлэр жара. Бирэ мэгсэн. Алло, дараба. Дараба. Кихи сана ата? Сана батах та? Хоох, сана бол батах. Чачапчэтэн урохха. А ты не видим никаких хозяин нахты видим. Все сейчас сидим в работе. Вас только буквы от нее. Хор буквы от один был, батах манна вообще хозяин. Манна WhatsApp подарил и подтарш били денду. Хор били был, батах. Кстати, там на WhatsApp подарил мне сурью котен себе бит. Алло. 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 Угу. Сюбе. Сюбе был, батах. А то не какие органы гар курдуксы геннахе. Угу. Үлі бол батақ. Қақ те біттір. Қақ бол батақ. Берем әқсен бүделіксәк. Сүрақ те біттір. Сыматтан кейдін қостур да сағын тұқары барам ма түхі. Алло? Үхі. Алло? Қая? Баттақ мейі кей саға таптал де біттір. Білім. Дұрамыш те бітіп екен. Сүрақ. Сүрақ бол батақ. Үхі. Толк уйди дебиттер. Алло. Куртах мейи дебиттер. Алло. Кихи органа барта келле ванна. Кихи дебиттер. Харах өйсан. Кихи сана ата тыл. Илита тағы барта келле. Ол кичек олоқ наа чуга хапыкы таны бир даны тыл-тыл дебиттер. Кихи сана ата. О, бир сөпте агапек келле деманда этебитта. Этебинда. Отобы келле, телепион келле. Алло. Алло. Угу. Ага, онюгар ен келлегет. Алло, истебит. Уран кебистелер. Чара манна ағым оттон, де? Ча ағым біш. Ча ағым кебихебін. Бу манна бихеға, олық нахал бақ келе турар. Кихи тыына ден бір істәтші біт, көрәтші біт. Сәпті ғаппиеті ұытта, кіжік тағаны бұ бечек кенеге тахар бұт қомурын нюгін бәчәттені елік табырынлар ден қоғын Керчикке, иниктен табырын бар, биреме ақсен бетелікте ақсыматтан кейтін қостур да сағын тұқары барамат, өкіжік тағыны кейт тұнар-тұнар, оларын сағын тұқары барамат. Оннық. Хөп, өткірдің оңнан көрілі аңылы бұд, банна батса аппытығыр қарары күнде дейбі күрлі, манна бұ бігеге көрөшілер бұ депіт қаршықларын көрдіребін, бағалыстыр үшір бұд қабан көрдір, бағалысты көрдірі құты дейбіттер бұ... Бұқа аңы қарыцқа біте олар білеген нүргіңіндер бұд балыра дұ? Аны тұран бұ? Бұ қанына біте олыла. Онына бұ қырашан кеп бүгін түрі әбі күнін бәлетер, онын бағасы тоғылбын көрдір еқі түрден көрдіс бүттер. Онына бұ... Школының формалы ағылы. Көбілі өтчі тұрар көрдірі. Әй, барықсы. Нәлі Бірееме көрсі бүтігі әрі көрдік бігі әйгі елістер кетін. Аған тертебет, оны білген чағас бұдар тола атам, тоқты бұлға барық бұд, ол кенеттен бігі тоқты ұнан кәпсетті бұд. Бұ, әйгі, оғы бір кәлмәк зәмін тұғынан кәпсетті әқпет, сайынған лайын тәрәхіннер тұстарының кәпсетті әқпет, оны білген тұрар бігі түйім әқпетін. Үріңнан түмікте оқпыт бігеға үріғіт қолбануға ұлдыға тойыған ұттан бігегені кітті бірге болың ден барғытының ұрабыт, оны білеген рекламаға тоқта бұл. Әйгі әрдейттір беріне көрөйсті олырағы ұтсалғым айынан ек қайың. Бігі тілпіңдер бітін әйгі көрігіт, мұны көтігір 32-11-616-32-006-16, оны ватсапы дінне мес ұрлылағы жарқайтар данын жекетін ұйтарын. Ағыз 9-6-14, түт сүрбағыз, ағы 10-ағыз, 10-ағыз тен нөмір.
Сөп күні доғаттар салғы қобану бұтыр кейребет бұйылғы үйлік жылыға ғаңы тағырдан ұрытылақты қаған әрер бір келем экзамен арыс пысанияты бәйәт ағысты оғылар түріпеттер сенің ұлыс көбі көтілі болылар дейм. Бәғі ғымайын сүрбалтыз күнігер ұрос обырнадзор бір келем экзамені тұттары графиңін чөпчілаған етіндер бітем. Сақа сүрегер бүгінгі күнге бәлемніне қайдағай. Ол тұғынан беге білген білсәрі Сақа Республикатен үйерағыры оннан ауылға министер сібетен министерін бастығы салубы әтшетін Ирина Павловна Любимованы күтті. Скайпынан бұға себәске тақсабы түті әсірдінін. Кеуғы қыраңы радия қолбонды бұд. Ирина Павловна, еге тұғынан кепсең ду. Білінге балығыняға қайдақ ұйтылары. Беге бұйылғы верақсылың түміктүр бір келім экзамен білген бәлімнені үлеті баратурар. Ол күрдік беге қабарды. Ағыс тұғыншытын тақса оғы бір келім экзамені тұттырыға бағатын білдір біте. Ол егер алты тұғыншытын тақса оғы бұйылғы өрәқсылын мұпысниктары боладылар. 233 пұн бәлімнені тұрар. Бұ пұнлары бәлімнерге сүрді әқалбәқ өлі бара тұрар. Саңа ерді білдір келілер. Ондықтан бұ өрі тұрбұт кемегер оғылар жағылырынлары бәлімненендер консультацияны ме толыры ұлалылар. Онтан бұл әппеттері де егені тұттарар оғылар, үрдік үріққа керен бағалағы оғылар тұттаралар. Онтан орта үріққа керер болақтарына тұттары соқтырын өптен. Онлық бұйылғы үріқылың ұратыта дейін еті болды. Онтан бұл үрі бейіқа үрдіақ күске тұрбұтынан оғы барыта тұттарар көға соқ. Онын орта үріққа керер бағалағы оғылар. Кенелер бейіл сетке құту әттес сәтін сұллағы сұғыны түмігінен ұлықтары. Онтын үрдің арақы керен бағалақ оғылар, кенелер бұ бір келім экзамені тұттарарға бәрімденелілер. Ол ата бұл үрінгі аңы дері егені қаз бірде осқолыны бітер орға тұттарар болаға де? Тұттарып болаға де? Оны керді біл бәрі де. Оны керді біл бәрі де бұл үрін, онтын бұл балығын еб Тоқсыз класс кәнеттен экзаменнар бұйыл тоқтатылар. Онын бұ ағайы құнғынан кенелер түміктүр сәбеседі бәне болуқтақ. Онытын сұллағы сұғынанан аттестаттырын ұлықтыры. Ол ата тоқсыз класс бітердіқ біне аттестат түмігінен орта үйріға керек біне бұл? Орта үйрек барыта, бейі республика бұттығар аттестат орта бағылынан үйрек қалар. Бәс ең сүйірбекін үттен документары тұтту сағаланыға. Маны кейті кәлі бағалысты етін әрі, ұрыққы выпускниктар қанна тұттаралары олырыр сердерінен тұттар баттар денесте біппет, әтекі түрде біттір. Ұрыққы выпускниктар бейеға хайыбылыны ғұриен тұралылар. Ол құрдық тұғыншыттан тақса, ағыс тұғыншы егер, алты тұғыншы бейілгі сыл боланы, олаты онтын ұрдуға тұғыншы 900-тін тақса оғы барытта ұрыққы выпускниктар. Оның кенелер базаға керен тұралылар, қанны хайыбылыны бербіттерінен ол базаға тұттыралылар, көңілленер. Аны тұран білеген ОГЕ деңе керек, бұ тұғынан қырды кәпсен? ОГЕ ден? Тоқсыз класс кенеттен экзамен, сүрін экзамен бейілгі өріқылығыр тоқтаты дейін индикеттім. Онын тоқсыз класс оғылыры бұл сәбеседі бәне ағықтыра. Сәбеседі бәне нұттын бұл 5-5 күнігер үтәрі оғылыры бұл. Онын ол кенеттен аттестаттырын ұлықтыра. Сөп, аны бұл сайын онлайн туақ тәрәхендер бұл аңға бағылары Ирина Павловна оңына оғыл сайынғы лағырын туғынан бағар түгімет әтен болдығай. Бүгінгі сәсірдіңі бейдіге әйге бейге министер бүдбәңі туғын эфирге тақсыртын кәпсе әттеге сүрді ағы чүгейдік. Ол күрдік сайынғы сыңелан бұйылғы ұратыта дейін дистанционы көріңінен барыға дейін. Онтын әбі жарык, әбі өрәқтәйін оңына сайынғы сыңелан дейін тұс туғынан болар. Ол туғынан бәхәме әтен тұра бұд. Онын бұйыл сайын оғылыру бейге хем бір онлайн жеға тәйбәкке олар батынлар дейін. Онны күлінеме тәрген ұтабыттен бұланнақ бұд. Онтын өрі аридағыны өз күйәр, онына барар түмі көріңәр, сайын ортото отыржақ егер еген бейге стационарны лағырдары бәлем болақтарын ағық бұд. Онтын ол барты бәйбдеттен тұтылықтар, өрі бұд әлбір боланы бейге жағыл ұры бұд, онтын әтшір боланы ұрыққы тоқтыр түйәбік болады еттін. Сөп. Онтан Ирина Павловна, бұл қолыбыра бұйылғы 11 қылағы бүтерер оғылар де орта үйраққа керер болақтарына қайтақ экзамен тұттаралары ұрыт қолыбыра ОГЕ түмігінен болаға де?
Ага. Инике битим курдук. Орто анал үрэхтелтелере бир республикага барытыгар инике дагылар курдук. Аттестат орто баалынан киреллер оларын хорох орто үрэхтелтелере творческий экзамен туталлар эте, колора физкультура учуталгар кирен багалах ого бетин сатабылын көрдүрөр эте, эбитер музыка учуталгар кирен багалах оголор. Анык творческий экзаменлери бирген дистанционный тутууну терийин эребит. Анын быйылгы даганы Улар ии соқ, оларын дистанционный форманын творческий экзамены тұтту ұтылдыға. Сосновый бор жүгіскайға ғылды өдөдені ипыттар? Сосновый бор біріген қомайу қиын өлжіп жоңға обсерватор бұғыттан болан тұрар. Оның мен инеке петім көрді қас бейді бұ көрі толықта ұттан тұтылықта бейге өрі бұт. Әтшір түгенігер сайын бүтіуді әтіржа қайгарген өз сезонға бағыры қылын түсіп, олғынан баран бүгін күн бүгін қомайу қиын бігі өрібіт әтші әбәд. Әгер де пікір күрдік күн түн өрібіт әлбәні әр. Бір етік әлбет бұтын етікке үгіз әлбәк Джон әргі етір бұ выпускниктар экзамені соғы медалист болуқтарын түсіпті де біттір. Беги бламутнан, эдде хоми бут хаяпка бутнан, ор барта беги республикнатер сеттехус агунтан тахса ого медальге претендент бутнан болар. Оларен бұлырынгаттан беги медаль ылыта балыханета улари бута. Бир келим экзамены туттары орто бала хеттонтан итага хесоқ болуқ тахтен, онон боланы бұ медали ылы устук болан турар. Бұлырын сүрдәх ағаяқ ого онтан интен бионер бірханеме туттар бута үстістен тахсаға. Ылбыта онын медалистары бұйыл қайдақ тұту, онына бері балғанетті бігі Российская Федерация өрегәрі министер сөйбәтеттен кәтәхәбет балғанені бүкіннерге тұтту бұтары білдер еқпет. Маны сөй италдар сөйбедетел сөйбеннен бүтір-бүт оғылар қанны өреққа кері еқтір әйден ұрғылар. Беги хорох оғылар бұты өлджар, әбітер әтін бір чиненен экзамен тұттар бұтақ болықты кейінер справканын орта өйрағы бітерелер. Онлық бітер біт оғыларға анал орта өйрақтар бағылар. Оның министерсі сайтығар керең өт көрі құтын сөп. Бұ бәсейін мәндегі күніттен бігеғе тұтар кампания өлетін сағалығыға, оны сайтқа саңа информацияны саңардық бұд. Икки түгінші ағыз сылағы выпускник орта өйрақа аттестатынан керен сөпті өден айталылар үші? Әйті сөпті ағы вопрос, қандық бағыр сылға бітер біт выпускник орта анал өйрақа аттестат орта бағылының керері көңілленер. Республиканская лицейге 10 класқа кері қайдақ тұттарысы болар еді біттір? Республиканская лицей оғылыру таланылар. Бұ жоғырдақ оғылыры лицейдері болар. Оның кенелер күхіңі каникулды кәмегер, хәрскі каникулды кәмегер. Кенелер лағыр үлітелер. Оның бұ сайынғы лағырдарын әме бұйыл дистанционы талығыны ұтықтара. Оның үтсей бәтін сайтығар, әбітер министерсі сайтығар білеметін кәтәң көрі құтын сөп. Международный артическая школа бұйыл ағылы ұдудені епіттар. Международная артическая школа беги Илдар Хамыт өйебінінен контролға тұрар. Онатын бігеға бұ школа тұтылдылары қасымет сыл болла, бігеге баға санабыт болар, жоғырдақ, таланақ, оғылыру международный стандартынан үйреттей тәрілден ұтықтақ. Бұйыл ғы өрек сылға, саңа өрек ұлға, балаған ең мәндегі көнігер бұ школа ұлығы. Сөп. Бұ, сөп, диплом тұттар ашылар әме дистанционны болырды деп тұртым. Бұ, үрдік орты өрақ күғаларын выпускниктар айтамыз. Бұ, орты оңна үрдік өрақ тақымығар білін өрін әжір выпускниктар дипломдарын тұттары барытта дистанционны көріңінен ұтылдыға. Сөп, Ирина Павловна, бүгін хасырды бұ күрді қолбонанғын әнбейіға бұ үйкір әшілі білісті әшілі бұ үйдіктір ғарепетті әуікір мақтана бұт. Онына бүтім үйкі етемәті бұ төріп бүттір болуынды қолы бұра әме туара ғарячы түліпін линетейін бары болу қанны кейлен бартын бұ бүдегі қонуынны іштияқтарын көліқтарын әбей. Үйрақ министерсіпті ғарайшы линия өлелей тұрар. Бұл құлын тұттар орта тұттан сағалым бұта. Бұл телефонға тұн бігеге күннеті әппетті біт. Онына қандық бағар үйлі нөмерігер әрейді қытына бігеге соттавай телефон мұттыр бір адресацияң ұлы бұта. Оның қандық бағар нөмерге бігі білігін әппеттір қақтақтыд. Түліпі нөмерін әтеқін сөп
Тюлепин я мере видим, хотя не пеппин. Сайт кабар. Сайт кабар. Институт кенемия бар, министерство кенемия бар. Очоно сайтен кирен бартен булохтарен септе. Ирина Павловна, я хамахтал. Бияха Сахар Республикатын Юрегари, оны наука министерстебетін министерін бастығы сол бұя атчыта Ирина Павловна Любимова. Бұға себе әске тақсын сүрдәк, чолкайдық, әге үйтылар гытығар, беге үйтылар бұдығар әппетті әді мақтал болуқтын. Онытын тұстақ әппетті. Истебеки пола денер дебит. Онан күні доғатыр еге сахар сөкетін өйрегарі, онан ауық министерсі бетін сайтыттан кейден бұл бітігік улар иылары, қамсағынлары, онан түліпенлер немедерін онны кейден көрек көтен сөп. О, қанына о қайдақтен хұрия бұл дейді қытыттан бұл тудатына. Сайтқа жыңар бар бұл әде, барта еге көрдүйл информацияғы барта бар, оларын өттен бұл батаққатына. Кейін чол кайдық вопрос әппет бұл батаққатына әрі яқытын сөп. Министер образования и науки Республики Саха Якутиден Google-ға даңы құрыда қатына таққияға бастығы старқаға оның керенгін бартын бұларын. Салғы ресте қайын, ресте бұтақпытыратта сайынғы мечәрдер Варя Ларионова. Сайынғы түйі сұрданан әрдіғет істәтшілер бітер көрәтшілер бітігер әғарда болуқтын. Күнді доғыттыр, салғы бігеге бұ үріпітін күтті қол бұнық бүтін әге бүтіл жеттір кетер аға бұд, маңны бігеге істәтті бітін аға қомай бұд, мен үлдіпін қағанда ақпақ күт, тоғы мен үлдіпін ақпақ күт тебі. Бұл сөбелі әтебіт күнді доғыттыр әге үлдіпін бұ асырды әттіғыдан маңыт ағықтарынен кәді маңыл ұрман, маңны ұттын әлбі ұқпақ әлді келені әге үйпі күт барыта алдыра түйі алыр, оны бігі күйен барытын әргетемін көрбәпет, онан үлді кәтін ұйталы олыр. Сынаға да ұйталамын, үйкет үштігі тақатына қайата даңы көр ең пөтті. Оны түн білесі 5 жастан ең ғалан көрбіп болады. Әрдеттен де. Әрдеттен олық. Мен амастан үйпітім тұға ұқпақ күті дейін. Өлі үңілір ұр күнді ғобытын Константин оған аштыны түрәбік күнгінен ағырды лейбет. Өлі ағар сетігені тұс ұлыққыр жолы сұрғыны ақтабыт, таптыбыт, әйгеннен кен тұттабыт. Әғырдың күтті иен ағаң бүгін Насте Константин оғаны түрәбік күнгінен ағырды лейлер. Оның айына Настеға ағырды әбден үгді қара. Ағырды Бияға ұйпыттар онлайн вопысыной бүгін болар дуа дейе біттір қаған көрдір өлеріден. Оны мен бұ НВК Саха дейін бігі өттің қапания бұт сайтыттан ағын хетінерем аңдой дүрдінен 2-тінші сүрбе сыллағы сколыны бітір әтшілер пандемияның себәстен тияқ чораны білетір күға соққалылар. Саха националіне көрдір өлетінер қампания республика 11-іс қылағы түміктүр өрен әтшілерін өйір сыллағы ғымын 31-іс күнігер бәйтін қаналығар онлайн вопысыной ұйтыға. Бүгін оскола директордары класс алай әтшілер оны республика бары лоқтақтыры әғарды марафондары ұйтылығы күттіңіл арғақас бірді класс бәйтін қылағын
инники сыгылларын осколага үйрәнмиткәннәрен белее түгәннәрен туынан кепсирин онна атын атын осколаны битерәчләргә бага санааларын видео астын ыйтара ирденер ден суруллар. Ага, бу мана ханна ыйтаргатын билегенә тем випуск аллара чорточка екыты 2020 sobachkamail.ru деңе видеоларгатын ыйтаргатын сөп. Сөбилдә хатлыбын випуск Аллара чорточка екытым 2020mail.ru. Ага, кохан айны пытар бихеха, айынала хамурбут иккен бәккә гиталлар, иккен хазыр диктар онтын бихе гөрәбет, поликард сөзелеятен жүкузгеттен бихеха сұрый бут. Мақтал болуқтын. Салғы бихе қолбын ұтыр келебет, жә бүгін кемей? Жәрә білеген салғым бихегем, әдір таланна қырығыдықты қолбын ұқпут бихеха бұға себәске тақсыр Дима Потапов. Жәрә көрін істен білер болуқта қыт, жәрә білеген Дима бүтін бұға эфирге тағара бұд. Дима тұрабы. Өте асырданан. Көстер, жәрә? Түліпенің настрой қалыр. Дәден, ғачуге. Ота өте өте көсті оған. Өте асырданан болуқтың, жопуске қорат олықты ақтыр онытың. Ага, тоқсаны нақыны, Дима. Диағыр оларын туынан жарықтын ағыны. Улахан тоқтын ғылын соқ, білінген көңнеттен түхік әлдерінен жебір олар ғаты бін. Дистанционның үйрінаған? Білінген тұрғынан бұлығаны мен Марк Николай Жүрпков атынан музыкальный колледжка 2 курсын эстрадны жазыва еділене дегір үйрінің ғыты бін. Бәғе, үлдірі күнттен Ола та сесеуіт сағаланына, оныпты бұл оныпты дүс үйінгі бүтірі ұқтақпыт бұлан бұл. Үйер тоты де. Қасыл қалай олады үйерінірің өсі? Икі ұл? Икі ұл қалды. Аха, төт сыллақ де. Аха. Оныптан үйеріні шөйдік баран егер экзамендерге білемген. Қайта қабиде онлайн үйерінір дистанционны үйерің? Оттан Үлірахан Үлірахан ауыз болу дегері Асколаға дегі алуыран ерін әбдігойын бес ұлып ғанттан біле студенті керен барамын колледж бар панду зейін оңыр бұттыра білім бастығы тәңізге тоқтет қағы үйренер класс оңыр бұттыра оны білік неделіға төтті үшті бұран ерін әуін оны білін дегі алуыран ерін әрі білім музыканы музыка түгір практика, практиканы күтті теорияны бұрытын бейді қылбан үйретен сөйлейін. Практика түрдеға ұлған үйренері ғырған соғыз. Әтергіл өттен біле, түйген ұғын әткілгі ақына істен ұлым бұтын бұтан ұдық бөтті. Отын жеға ұлған ұлығын енді өмінді жарттынан бұл әдейін бір? Отын білен жеға ұлған тұқ шаққа әуей. Қыра-қыралан гитараған үйін. Рылары аяғын қаратын. Бәгін атты ұлыған автор құдып ханамаппын, құдып бұланы тұқ тек қайын. Өсіден негер бұл әді. Өсіден негер. Дима, оттан бұл бігі ән саңы клип тағар арығылдерден соның үстейіп бет. Ол тұғынан баға алысты қаратық кәпсәрі. Қанды қырығығар, онына бұл клип қайдақ ұғылды бұтын қаратық. Сырыйдат ласыватын дарыгырында Асколон Семенов мотивыган. Бұлырын сайын ұстуып бұтын атты бұ. Отыру көменен сақа көттірі ритмін қампанияттыр қаяндағаны көттірі өк бұт. Оныттан білеген бұл бола тұрар пандемия кәмеге қаттыры. Барар кәліп кейі боларын бұхетінен қаттыры жиғалыры үйерімді өкпін. Сеген әдәдің. Оны тұп бұл өрі, отыру түміктен әріне деймін бәм тұз, бәм тұз, әрел біген әрі алақпын. Оны кәді? Қаятар даңа түміктен еға. Дима, оны тұн білден тұрар бігеға үрігеттар бұғырдыңыз кәйпінің қолбонон, түгін алларын кәпсән барандар, білден тұрар ұллан етерелдер бүгін. Сынари бұғытнан. Бүгін қанды күрені Таңара көмелі стендерін ұлдықпын бағарамын. Ұлқырдық ұбайым Алексей Потапов тұлдары көрінің мотивігер. Ұнаттан
бастыгы куплетін қосырет. Қосыретінің бәй етінерек барымын. Ол күрдік. Бұр әнен әкім барымын. Бұ коронавирус өтірі оқсуға қыддар бұрастарға, оны та бұ волонтердарға. Қаяндығаны бұр әне. Бұ коронавирус өтірі вообще бу коронавирус утра оксон туран жанаан туран кайык ке эренавин онлук таган коммунистин эрене белек унар бу мунда истебит таксар күнгө үнгө би сага күнтен күйде би табырын курдук билгеле табата ясаты би эрел кыма сүп бәдін, қаханда осту бәдін, қараңатын там қаққала, қалытан бұйатын. Көмәліс, таңара көмәліс, бұ ортодой дұттан ғарыны кер күйдан. Көмәліс, таңара көмәліс, жон серінен кейі боларға. Нәжіге, олық. Мақтал болын, Дима. Әдек-әдек, әнәппет бұ алғыз тілін бұ маған қалаттақ. Аняларга, волонтерларга, жабы коронавируска кіржік күйіннеті бұ үгірі ұтыры оқсуғал жарбейге жомытуар. Ана бұт үрен тейдін ден бұғара қалыққа. Дұра болырың, нәхә жүге сыр-сырды Дима саға кейдін серіне сүрді әқ сәмей ол әбіттен бі сұриялар. Мақтым. Аха, етеніне клипкін күйтәбіт тебіттер, қаған сүрақтан еден ұйыптыттар. Білген оттан чопчы білі өп Пока блин билдивет. Олран сайын дегенге. Отурока менен Instagram аккаунтыма баратын тутатарым. Хырда толур онде. Дима Потапов Music дегенге. Music деген не хатан? Аха. Аха. Оны Instagram сирегер экини сонундарын, Дима сонундарын клибин итенне ырыл сурактан нилерин кетен көрүн. Клипланы клибин ханда көрөп кутун. Көріп бүтін сәп дейіл болақытына. Дәрі? Ютубқа тақсыбыта. Ютубқа тақсыбыта. Ютубқа канал ақпын. Лық тені қақалары болады. Онына керен көріп бүтін сәп ұнатты бұ қаяндығыны сатыру көмінен сақа көдірі нейтінер кампанияттар әбәетіне үрек текпін. Дима, яқы мақтана бұл бұғастырды біреме бұлан бігіні күтті. Бұғастырды бұтын тәңгі көрсі бүккер, яқы бігігі сетейлер бағыры бұд. Оннук, сіз сияғын шөйдік тұттар, оны сөдағаны бұ пандемия кемегер, олыру кемегер, жия олыру кемегер, өссел бәқ үрі айылла тұруқтың ден бағасына бұтын әтәбіт. Көрсі оқа дере? Көрсі оқа дере, бейхам, әдір таланына ғыры Дима Потапов қолпынан астыр, үретін ған жүгей үретін бәліқтәді. Сөп, маңы бейге әті үлдікеден қастады үйтінде перестәчім үлбәді ғосты үйтті. Дәрі? Ана бар үлігеттер көрігарды талақта ұчастақтан ден бұ араға болатты күрелер олдар бұғылақ. Оның үлігер жар әйеқі әғарды болуқтың. Салғы үсі маңы ме әлбақ бағай қанын оран қалай. Дәрі? Бұрғанғы олырор балтывын Мария Михайловнаны библиотека күннен істіңнек ағардалибін әнір сұралақ өлен қайағалға сұрыттың дұрубай бол күнді балтым майыз Сосина Марфа. Убасты болақ әлігелер бен Нюрбор ойының бары библиотека өлігеттерін бүгінгі бұрған екпытан ағардалибін өлігатекер сетихілері чаген дұрубені чаппандаттан кәлігеғыт Елена сұрияр. Олбын Андреев Никитаны Горной Луғын Кировской ортосколотын выпускник ден үрдік атын сүппіккенен ағардалибін оғыбор сөбілі үрек қартырттасын өссі үрдік сетігелері де баяргар. Үті ғасырдынан Волбут Айхан Кардасиев қатас олықтоғын осколотын бастығы қылағын тұйгынлық түмікті әбетін ағардалибет ағаты еті жейдері сұриялылар. Библиотека күннен әғарды Марианна өсі дөр сылларға тағарыла құләне тосалық қор жолы сорғыны ден ұйылдар. Сөп, елжеттер бұқұрдықтар, салғы бігігі үрінен түбікті өқайын бүйінгі хастерді бұтын, айылланы Семен Оватолыру түгіріз. Сайыңы үріден үрінен беребітін түмікті өбет. Оннық, сасқы куя сарсердің өсі дөгіл бұ бігінігітті тәңгі көрсі бі
Сарсын хэтэ часын тоғыз часқа дереме бігіні кітті бірге боларыңден барғытын. Үңырабы дәгіні кітті бүгін Амор. Онна Ина Татаринова, көрсебі қалері. Oh yeah.